Bék roh tanyoe beungéh-beungéh keu teungku nan deungoe. Lôn tanyong ureueng inong mata ureueng agam bék. Ureueng inong gampông nyoe, gampông nyoe, gampông nyoe, gampông nyoe. Na beungéh-beungéh keu teungku? Ha? Hana. Hana. Na picrok-picrok teungku? Hana. Picrok teungku kon cok neubatée tacrok. Oh geupeugét majlis taklim lam meulasah na tom neujak? Na. Alhamdulillah, peunoh-peunoh meulasah, ha? Ya. Luwa meulasah, lam meulasah soe? Maka mak lôn mohon, cintailah alim ulama. Nan deungoe? Na. Bék roh geutanyoe ureueng teunak alim ulama. Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han dilangga. Paléh-paléh akai ureueng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuhakheun dijeuet kaleueng dum ulama. Dinakum atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina. Lheueh Nabi neucok ayat nyan lewat malaikat Jibril, Nabi neupeusapat ubena para sahabat. Neupeugah bak para sahabat, "Wahai sahabat-sahabat lôn, beutateupeue lé gata banmandum ban mantong lôn tueng ayat lewat malaikat Jibril, nyang mana lam ayat nyoe neupeugah lé Allah, Allah ka ridha neuh Islam sebagai agama. Islam ka sempurna, Allah ka ridha neuh Islam sebagai agama. Meunyoe meunan sahabat lôn, cok pideueng, cok tombak, cok panah, cok kuda, kubah bak saboh teumpat, kita hentikan perjuangan." Nyang keudua, Nabi neupeugah lom, "Nyoe ayat nyang lôn baca saat nyoe, ayat terakhir, hana lé ayat lheueh treun ayat nyoe." Oh geudeungoe beurita meunan, ubena sahabat mandum geumbira, pakon hana payah lé meuprang. Hai, bék ilée Nabi ngon sahabat, geutanyoe baroesa. MoU di Helsinki GAM ngon RI buleuen 5 thon 2025 na salah lôn. Ban peugah damé Aceh ngon RI, seunang ureueng Aceh kon lé. Nyoe bukon. Na seunang neuh lé damé Aceh. Ci seuôt, soe mangat neuh udeb masa konflik ngon uroe nyoe. Mangat uroe, soe le neuh meuratéb masa konflik ngon uroe nyoe. Ulôn keunoe bateuh nyan, aneuk budé sikorot thong silang thong di po. Teungoh tambah honda, ka payah dong aju. Ceunguk cong gunong nyan teupo su. Simak lé su, oh meusambong su. M16, oh teuntara. Ibalah lé gunong ngon AK-47. Nah, AK-47. Ibalah ngon Minimi, gawat lom. Lam konflik. Ibalah lé aneuk muda gampông Tuah Lada, tisyau. Pakai meunan su, budé ié pandai meusu. Bukan lé. Nyang keuneuk peugah nan teupeue. Én mak meutuah ureueng syik lôn nyang berbahagia, begitu teken perdamaian, seunang tanyoe luar biasa. Meunoe keuh para sahabat. Watée Nabi neupeugah hentikan perjuangan, ubena sahabat mandum geumbira, ubena sahabat mandum ceria, kecuali sidroe sahabat nyang berlinang air mata. Siapakah beliau? Saidina Abu Bakar dari hadapan Nabi neuplueng neuwoe u rumoh neuklik meu-a-a. Suara tangisan Abu Bakar didengar oleh sahabat yang lain. Neujak ubena sahabat, "Wahai Abu Bakar, kenapa engkau menangis? Bukankah hari ini hari yang paling menyenangkan? Bukankah hari ini hari yang paling gembira?" Bak watée nyan geuseuôt lé Abu Bakar, "Yang membuat lôn sedih adalah dua boh tutoe Rasulullah nyang meukumat lam jiwa lôn. Nyang peurtama, Nabi neupeugah, meunyoe memang peujuangan nyoe ka seuleusai, hentikan muprang. Ingat sahabat," kheun Abu Bakar, "meunyoe tapiôh prang, akan timoh keulompok laén, akan timoh firkah laén nyang berkomentar terhadap perjuangan yang sudah ada." Maknanya, Umi, timoh komentar-komentar sesudah finishing. Watée ka lheueh. Kalon mak keunoe. Oi, di kalon. Nyoe meulasah teungoh tapeugét, teungoh peurayeuk, ka nyoe relit gohlom, nyoe hana soe komen. Meusongieng tan. Begitu ka lheueh ka meucét ka lagak, nyan sikana awak tumpang keuieng pintoe rot. Nyan adak model nyoe tapeugah lagak lom. Meuseu kan nyan bèk meunan dak nyoe meunoe dah. Pajan komen watèe ka, watèe deungon tapeugah meujeungeuk tan. Nyoe keuh nyoe nyang yö Abu Bakar akan na komentar keu agama tanyoe meunyoe ka tapiôh peujuang. Nyang keudua, nyang membuat air mata Abu Bakar mengalir, Nabi pernah neukheun, "Ini ayat-ayat terakhir, hana lé ayat lheueh treun ayat nyoe." Sama dengan meunyoe hana lé treun ayat, tugas Rasul telah selesai. Sama dengan Nabi akan wafat. Inan keuh berkaca-kaca mata sahabat, rôh ie mata neuklik. Hana trép lheueh treun ayat nyan, Nabi kita mulai sakét, mulai sakét, mulai sakét. Nyoe ingat beuh, sakét Nabi kon teuéh lam tika éh hana beudôh-beudôh meupéh-péh kon. Ingat malam nyoe lôn peusan. Nabi dan Rasul bersifat al-a'radul basyariyah, bersifat sifat manusia biasa. Tapi han jeuet na bak Nabi peunyakét nyang jeuet keu reughek wibawa na. Hai, Nabi nyang brat sakét jameun Nabi peue? Ha, buka. Cit seuôt lam kawan salah sidroe, kiban nyang kan teupeue droe sakét Nabi Ayub nyang kan deungoe-deungoe beureukat. Mulat. Na nyang peugah lom tinggai lidah ngon a. Ha, boh kalon keunoe. Bèk Nabi Ayub di ucong lôn kalon mantong. Meuseu lôn malam nyoe tinggai lidah ngon até nyoe ureueng. Nyoe ureueng. Meudum raneuk mulat hamé kalon lé ureueng luwat gob, apalagi bak Nabi cocok. Ha, maka bèk lé peugah-peugah Nabi mulat. Bèk peugah-peugah lé Nabi Ayub, kiban teungku sakét Nabi Ayub tersebut lam tafsir-tafsir, sakét Nabi Ayub gatai lam asoe iyup kulét. Habéh, mana gatai? Gatai lam asoe iyup ku, hana pat garo gatai lam asoe, hana pat garo. Nyan, meunan keuh Nabi geutanyoe cit. Nabi geutanyoe Muhammad kan sakét nadak, cuma sekadar demam dan meriang. Tapi Nabi mantong ék geujak jamaah, Nabi mantong ék geujak seumayang jamaah u meulasah, u meuseujid. Teutapi nyang brat sakét Nabi, bak uroe Isnin, 12 Rabiul Awal, uroe keuneuk wafeuet Nabi. Bak watée suboh, lheueh na azan lé Bilal bin Rabah, geutanyong lé Abu Bakar, "Bilal, pakon Rasulullah gohlom deuh u meuseujid?" Neuplueng Bilal bagah-bagah neujak bak rumoh Nabi. Óh watée teubuka pintoe rumoh Nabi, neukalon teuk lé Bilal, Nabi ka teuéh leumoh that-that. Peue neukheun Nabi? "Bilal, riwang lé gata u meuseujid, peugah amanah lôn siat bak Abu Bakar, yue dong imum suboh nyoe, geulantoe lôn bak Abu Bakar. Lôn han ék lôn beudôh lé Bilal, lôn leumoh that Bilal." Neuplueng Bilal bagah-bagah keudeh u meuseujid, neujak peugah bak Abu Bakar untuk jadi imam suboh. Watée geuteupeue lé Abu Bakar Nabi sakét, Abu Bakar bak geudong rubah dan pingsan. Nyan keuh inan, watée Abu Bakar ka pingsan meukaru lam meuseujid. Watée karu, deuh deungoe su bak rumoh Nabi, akhirnya Nabi lam sakét neubeudôh untuk jak peuseulamat jamaah seumayang su. Neubeudôh Nabi, neumat lé dua sahabat, oleh Ali dan Fadal. Trok Nabi u meuseujid, lheueh Nabi neudong imum, neubalek keu ucong sahabat. Peue neukheun Nabi? "Wahai sahabat-sahabat lôn sekalian, beutateupeue lé gata banmandum bahwa uroe nyoe uroe Isnin 12 Rabiul Awal bertepatan ngon uroe lahé ulôn. Dan ulôn uroe nyoe akan berpisah ngon gata banmandum untuk selama-lamanya." Inan keuh teuklik mandum, hana soe nak bendung ie mata sahabat mubrok-brok, mubrok-brok. Maka Nabi neupuwoe u rumoh, tiba-tiba lam watée duha, tarok lah poh 9. Poh 10, tarok lah poh 9. Poh 10 trok jamé. "Salam alaika ya Rasulullah." Nabi seuôt saleuem, neukheun bak Fatimah, "Fatimah, tabuka neuk pintoe siat na jamé ayah ka trok." Neuplueng Fatimah bagah-bagah neujak buka pintoe. Kutika Fatimah neubuka pintoe, neukalon jamé nyang teudong ikeue rumoh nyan hana geuturi lé Fatimah, hantom pernah geukalon baroekon. Bak watée nyan keuh meutot-tot tuboh Fatimah. Meukhot-khot keu Fatimah, sang-sang rui bulée, sang-sang leukang asoe bak tuleueng, dubnan yo Fatimah, geukuk dalam, "Ayah! Han lôn tujoh yue tamong ayah, hana lôn turi ayah, yo lôn ayah, teumakot lôn ayah." Neukheun lé Nabi, "Aneuk, bék gata teumakot keu jamé nyan neuk. Barangkaho gata jak, barangkapat gata duek, barangkaho gata plueng neuk, di akhé keuhidupan gata meurumpok ngon jamé nyan. Jamé nyan neuk nyang memisahkan kehidupan kita dengan dunia. Jamé nyan neuk nyang peupisah udeb ayah ngon gata. Dialah malaikat Izrail." Inan keuh geuklik Fatimah meukrie-krie raya. "Ayah, paki ayah meunyo ayah hana lé, paki lôn nyoe, paki agama nyoe?" Neukheun lé Nabi, "Aneuk lôn Fatimah, bék gata gundah, bék gata geulisah neuk. Ramadan nyang akan datang gata meusapat ngon ayah." Rupanya, wafeuet Fatimah hana treb lheueh wafeuet Rasulullah, berselisih 7 buleuen. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Syakban, Ramadan wafeuet Tuan Fatimah. Nyang keuneuk peugah peue teuma, geutamong malaikat Izrail, geuduek lah bak ulée Rasulullah. Ya, geuduek. Geuduek lah bak ulée Rasulullah. Watée ka geuduek bak ulée Rasul, bak ulée timang neuduek Izrail, blah wie neuduek Jibril, blah uneuen. Geutanyong lé Jibril, "Muhammad, pakon gata taklik Muhammad? Pakon gata taklik Muhammad? Peu kheueh gata Muhammad han tatem meupisah ngon donya nyoe? Peu kheueh gata Muhammad mantong cinta keu donya nyang fana nyoe?" Bak watée nyan geutanyong geuseuôt lé Nabi tanyoe, "Jibril, ie mata lôn ro Jibril kon ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata lôn ro Jibril kon ie mata han lôn tem meupisah ngon donya. Tapi Jibril, ie mata lôn ro, ie mata meupisah deungon umat." Maka geulakée idin lé Izrail, "Muhammad, peu kheueh na idin bak gata Muhammad? Lôn hadir ateueh peurintah Allah jak jemput gata. Peu kheueh na idin Muhammad?" Neuseuôt lé Nabi tanyoe, "Izrail, kalau memang ini perintah Allah, terbuka lebar pintu idin." Nyan, Umi, aduen, tanda Muhammad makhluk spesial. Izrail tika nyan tugaih, tapi payah geulakée idin bak Nabi Muhammad. Meuseu geujak u tuwah lada geulakée idin, ék na idin. Trok meuseu neuwoe siat teuk na malek moe keu rumoh nyoe. Hai, Poin Syah. Sawa droe nyoe. Lôn Izrail. Kubuet nyoe. Peurintah lé Allah geuyue cok nyawöng gata, peue na idin. Bék ilée lôn, lôn na sinyak saboh teuk gohlom peukawen. Aci jak u rumoh blah nan. Nyan siban puléh seutrok ibaroe mantong. Jak keunan ju. Trok blah nan kiban na idin, odu bék lôn malaikat cit ban puléh ku mantong. Saboh teuk jak ka pakèk pimpoh, ya blah deh jak. Meunyoe nyan lakée idin mat nyoe tuwah lada han neupot ré nyawöng malaikat. Maka geukheun lé Nabi tanyoe, na idin rayeuk idin silakan. Tapi geukheun lé Nabi tanyoe, "Izrail, paki umat lôn watée lôn ka hana lé?" Inan kheueh geuseuôt malaikat Izrail, "Wahai Muhammad, tak usah kau hiraukan umatmu Muhammad. Umat-umat yang dahulu tidak boleh menempati syurga sebelum umatmu masuk syurga." Inan terseunyum Nabi. Maka geulakée idin Izrail geucabut roh Nabi, nyawöng Nabi rot ubon u ubon. Dari ujong gaki geupeuék nyawöng bak tumét, bak tumét geupeuék bak teuôt, bak teuôt geupeuék bak kieng. Watée nyawöng Nabi timang ngon pusat Nabi, iteubiet su lam tenggorokan Nabi. Peue neukheun Nabi? "Izrail, tapiôh siat, sakét that tuboh lôn." Neuseuôt lé Izrail, "Wahai Muhammad, keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh gata ka neupinah lé Allah. Bayangkan mak lôn, bayangkan aduen lôn, dum ka geupinah sakét sukrat maut, tapi mantong geurasa sakét lé Rasulullah." Nabi Muhammad jaminan, Nabi Muhammad terpelihara bak dau, tapi beliau mengatakan sakitnya sakratul maut. Paki kheueh tanyoe tuwah lada nyoe, bukan jaminan syurga, malah kita ahli dosa. Jawabannya leubeh, leubeh, leubeh lom tarasa. Maka Nabi neumeudoa, "Ya Allah, Neubi ubena sukreut mawöt, sakét mawöt nyang na bak tuboh umat lôn. Neupeuduek bak lôn, ya Allah. Bah lôn nyang rasa, ya Allah. Bék irasa lé umat lôn. Mi, Nabi keuneuk teusut nyawöng neuh, ka bak pusat nyawöng neuh, mantong neumeudoa keu umat. Inilah bukti cinta Nabi keupada tanyoe, maka tanyoe jok keu umat Nabi bék ulok-ulok. Beusayang keu Rasulullah, maka sangat pantas, sangat wajar takhanuri maulud. Kenapa? Nabi luar biasa mencintai, maka malam nyoe ureuëng gampông Tuah Lada na cinta keu Nabi. Na cinta keu Nabi, perbanyakkan selawat keu Nabi. Nan deungoe peue hana? Hai, su hana payah bloe tadi. Nafah hana payah sewa. Teuhah babah teubiet su, bék beu. 1000 goe nyan hana le, muah le 1000 goe, kok jai. Hai. Lheueh seumayang 200, limong boh watée siri, boh bék lé. Umi, ubena ibadah lam Quran, soe yue? Ka na meusawa. Udah. Ibadah, ubena ibadah soe yue? Allah nyang peurintah sembahyang, Allah nyang peurintah puasa, Allah nyang peurintah boh jakeuet, Allah nyang peurintah jak u haji. Nyoe bukon? Teuma Allah na geuseumayang? Soe keunan? Kabeh geunoe keunan. Allah na geuseumayang? Hana. Allah na geupuasa? Hana. Allah na geuboh zakeuet? Allah na geujak u haji? Nyan mandum ayat teuntang salat, ayat teuntang zakat, ayat teuntang haji, ayat teuntang puasa, mandum ata neuyue lé Allah. Tapi Allah hana neukeureuja. Berbicara selawat, awai Allah peubuet barô geuyue. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Peue tanda mulia hebat Nabi Muhammad? Itanyoe nyang jeuet keu umat Muhammad hana sadar jeuet keu umat Muhammad. Nabi Adam geupeuamphon desya beureukat Nabi Muhammad. Nabi Adam awai jilée dalam, neupajoh boh khuldi ngon Hawa, teubiet u donya. Geusujut Adam ratusan tahun, geuistighfar Adam ratusan tahun, tapi desya Adam hana geupeuamphon lé Allah. Lôn na peutanyaan malam nyoe saboh. Meunyoe jeuet tanyong, meunyoe jeuet neujaweueb, lôn bri hadiah. Hadiah hana peugah. Tapeugah aju. Hadiah bri 100 ribée, potong pajak 120. Bagaimana istighfar Nabi Adam? Allahumma laka sum. Mubuet. Iluwa kiban istighfar Nabi Adam? Ha, meukeue. Hana nyoe? Pertanyaan nombor 2. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bék tabi, bék lôn teusiksa batén, meuharab adék dampingi, cureh bék tacureh, sakét até ini. Soe kheun lagu nyan? Nyang pat ka ngon boh u nyoe kucrua. Istighfar Nabi Adam lagée doa gurée meulasah sabe, "Rabbana zalamna anfusana wa illam wa tarhamna." Nyan peureuséh ka lagée linto barô jak meunikah ka wakét. Geukheun lé Pak Wakét, "Soe nan linto barô?" "Ferry Gunawan." Na jak beuet, alhamdulillah. Na jak beuet gampông Mangku Daud. Na seumayang, oh, wajéb seumayang, ureuëng Islam. Ha, buka. Meunyoe na seumayang, lôn nak tanyong. Jeuet, silahkan. Aci kheun sigoe doa iftitah. Putra, putra, oke, oke. Iftitah. Iftitah belek kiban phon rah. Allah Akbar kabira. Oh, sampai habéh jih aku. Na lagée hana punya keu nyoe contoh tanyoe. Pada keu Rabbana, oh, zalamna anfusana, ko. Ha, meunan cit lagée jeuet umi. Itu istighfar Nabi, tapi Nabi Adam hana geupeuamphon desya lé Allah. Pajan geupeuamphon desya? Tepat 10 Muharram setelah Nabi Adam bertawasul kepada nama Nabi Muhammad. Allahumma ala taghfirli bihaqqi Muhammad. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn deungon hak Nabi Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Adam, pat katuri Adam akan Muhammad, sedangkan Muhammad belum Kujadikan?" Geuseuôt lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani, manakala neupeujeuet lôn, ya Allah, neutiupkan ruh lam tuboh lôn, ya Allah, meugrak ulée lôn, teubleuet mata lôn, meutuléh bak tiang arasy, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.' Ya Allah, meunyoe Muhammad hana mulia, han mungken bergandengan dengan nama-Mu, ya Allah." Peue neukheun lé Allah? "Tasaddaqta, Adam. Benar engkau, Adam." Geupeuamphon dosa Nabi Adam beureukat Nabi Muhammad. Na hayeue Nabi Muhammad? Na hebat Nabi Muhammad? Meunyoe hebat, na pakat meuseulaweuet malam nyoe? Siap. Let's go. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi, ya Rasul, salam alaika, ya Habibu salam. Shalawatullah alaika, sallallahu, sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Na meuhimangat? Ha, lagée nyan teuh uroe bak babah. Leubeh-leubeh droeneuh ureuëng inong, ureuëng meujasa ngon Rasulullah. Ureuëng inong yoh gohlom lahé Nabi hana yum, hana hareuga, beutôi bukon? Ngon keureupuk, meuhai keureupuk, saléh meutan keureupuk tawa tanyong. Begitu lahé bayi inong, wah, wah, wah. Icok lé i jahiliyah, ikueh uruek, itanong udeb-udeb. Begitu lahé bayi inong, ipéh babah kurma maté. Pakon ureuëng inong ipoh masa jahiliyah? Jawaban jahiliyah, karena perempuan ndak bisa dibawa perang. Karena perempuan jeuet keu aéb lam keuluwarga, maka dipabeh mandum masa jahiliyah. Lheueh lahé Nabi Muhammad, Nabi memperjuangkan harkat martabat perempuan. Engkau mulia, engkau hebat berkat Nabi Muhammad. Dubna mulia ureuëng inong, apalagi ureuëng inong ka beusifat seorang ibu. Lhée tingkat derajat leubeh mulia bak seorang ayah. Nabi geupeugah, "Ummuka, ummuka, ummuka," keupeuet abuka. Hebat mak, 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 barô yah. Lhée boh bak mak, saboh bak ayah. Mak mengandung, melahirkan, menyusui, ayah mencari, nyang keujeuet soe hebat mak ngon ayah. Hebat mak, lhée boh bak mak, saboh bak, ujong-ujong jeuet lah teubiet surah, lhée boh mak, saboh ayah. Oh kon. Hai bak ureuëng inong, hai. Ureuëng hai, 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 droeneuh ureuëng inong, tamthé meuh ureuëng droeneuh. Meuh na meunyum. Na meuhai. Teuh neujak ulôn putu, na neueu ureuëng mukat meuh sapat ngon bawang suboh. Na, pane meuh lam tikde meuh, lam toko meuh, igunci lom nyoe bukon. Emas barang yang diobral i pasai, barang murah. Capli, bawang, boh tomat, boh reuteuk, boh trueng cawieng, nyan nyang jipreuk binéh jalan. Maka dikala droeneuh neujaga droe ngon gét, neutôb droe ngon gét, hana neupeudeuh-peudeuh droe, mantong tamsé meuh. Tapi watée ka neuobral, ka jeuet keu barang murahan. Kira-kira soe le meuobral-obral ngon tôb-tôb uroe nyoe? Angkeuh. Tiep uroe. Nyan hana sie nyang bak TikTok, nyang wét-wét mantong tiep uroe. Cudek keunoe, cudek keudeh. Nyang bak TikTok, hana peugah lagée ureuëng keunong setrum listrik tu. Peue-peue nyang viral, ureuëng dua thôn likot bang-bang TikTok, ureuëng inong ngon daster bak dapu ju, sikok bagi duo, sikok bagi duo. Na malée lam tan. Nyang jinoe peuta viral inoe. Ah, mudah-mudahan. Ah, ya, paham lé. Apa kata ada cinta di seberang sana? Peue-peue nyang viral, malée tan lé. Nyang keujeuet bék meunan ureuëng hebat, ureuëng inong beureukat Nabi Muhammad, maka beuleu seulaweuet keu Rasulullah nan deungoe. Hai. Bak saboh uroe, ho, ho, ureuëng inong, ureuëng inong, ureuëng inong. Ureuëng agam deungoe. Geutanyong lé Aisyah, "Ya Rasul, na lôn, bagaimana perempuan yang baik?" Ha, deungoe beugét, nak jeuet keu ureueng nyang gét. Geuseuôt Nabi, "Perempuan yang baik yang merasa malu jika dirinya dipandang laki-laki, yang merasa peue saboh teuk dua ko. Merasa malée watée ikalon agam, merasa grogi watée kana ikeue ureueng agam. Óh ikalon lé ureueng agam nyan malée that-that ju, sang-sang durui bulée-bulée teuh." Nyan ureueng inong nyang gét. Dan lam kitab bak meukawen ka na geupeugah, mita dara barô lé gata, óh tangieng ucong jih, hai ngieng ucong gata. Blak tangieng ucong jih, bluk ngieng u yup. Nyan jeuet cok keu peurumoh. Man mia awak tuah lada, tangieng ucong jih, sangak ucong nyoe. Tumpang ié lam peungieng. Ha, nyan meunyoe model nyan peurumoh bang, bék la'an keu peurumoh, keu awak likot moh hana pat pakai. Nan deungoe, maka perempuan yang baik siapa? Ibunda na. Maka tanyoe ureueng inong payah tacok contoh bak Aminah, sidroe dara lam duson nyang anggon maméh serta mempeusona, meubudi akhlak sopan ngon santôn. Boh lam ôn hantom teupéh ngon peumuda. Hai dara, lôn sayang, cok tauladan bak Aminah. Hai gata gadih-gadih tuah lada, cok tauladan bak Ami. Watée blah seulangkée Abdullah geukirém bak rumoh Aminah jak tunang, Aminah hana geuteubiet lam kama, hana geuteubiet. Nyoe tunangan uroe nyoe, nyoe lagée nyan lom. Wah, takeuweueb. Tunangan uroe nyoe, asai ka tunangan ka peugét lé nyoe peureudana keunoe. Ekor. Oh, dekor. Ha, peugét dekor. Meuseu tunangan nan linto barô Fikar. F. Tunangan ngon Elisa Fitri. E, cok. F, love, E. Peugét gamba incien. Nah. Phon beudôh ureueng tuha. Meuseu awak lancok tunangan kanoe. Kamoe dari lancok trok teuka tuah lada. Heuet kamoe nak pot bungong nyang na i tuah lada. Bungong i tuah lada ipot bèe meusab-sab keudeh u lancok trok teuka. Bak peugah ipot bèe pot-pot ka bak kanco pu bèe lom. Adoh peugah-peugah bungong bèe keh hana patéh lé bungong bèe. Ranteng ka patah-patah mana-mana bungong lom. Meunan ka keuho maju. Seuôt blah nyoe, alhamdulillah, dari lancok jiôh teuka neujak u tuah lada. Beutôi na bungong di rumoh nyoe, tapi bungong jiôh manyang that-that. Payah neucot ngon reunyeun, na aneuk reunyeun 20 aneuk barô trok, ka 20 manyang lom. Seuôt ureueng julok ureueng lancok, jangankan 20, 25 kamoe ba. Teuma kamoe malam nyoe muba dua aneuk keu tanda nyang bungong kamoe, watèe meuyak cok muba 18 aneuk treuk. Ka kli raba, ka beudôh ku agam. Jak keudeh jak pusok incien. Phon pusok keu inong. Nyang nyoe nyoe bèk peujeuet-peujeuet hukôm. Gara-gara buet salah tabiarkan salah nyan berkembang, saboh saat kesalahan itu dianggap sebuah kebenaran. Paham ke? Ulok-ulok. Na, na. Na peue hana? Oh, nyan meunyoe na payah kheun teupeue. Hai taeun palis. Na muphom? Na muphom? Hana payah ekor-ekor nyan hari. Ma tanyoe meunikah jameun, yah lampôh u deh ma tanyoe lam blang. Na tanyoe ureueng nyang pao. Ka hana ekor-ekor nyan hari. Tapi taakui Bupati Aceh Barat Pak Tarmizi pih hormat mengeluarkan sebuah statement hukum di Meulaboh, ndak boleh lagi tunangan tukar-tukar cincin. Ini melanggar dengan peraturan Kota Meulaboh. Sibak agam. Ya, hai. Nyan nyang beutôi hana ôk-ôk kampanye. Di kampanye ôk-ôk sama-sama neupiléh lôn. Insya Allah, meunyo meunang lôn, tapeugöt nanggroe beumeusyariat. Takbir, Allahu Akbar. Sang-sang kon prang sabilillah deh. Entak ngon hak nampu teupeu lom. Dua buah-buah, insya Allah, insya Allah. Nyang bèk dua, insya Allah. Nyang meusti tajak u kantô tanyoe, "Pak, kamoe tuah lada, tim droe na, Pak, peugöt jalan kamoe keudeh." Insya Allah. Peue kheun lam proses. Tajak thôn keudua lam proses. Thôn keulhèe lam proses. Thôn keupeuet geuseuôt, teuh meunang sigoe trok beugöt. Nyan tamah lam saboh treuk. Nah, nyan tamah yue keudroe lam peue. Lam meucadub bak mim teubaréh, lam mim teubaréh ma, ka yue baréh keuh lam. Bukai, woe. Tuah lada mengeluar sebuah kanun, tunangan mesti lagèe era jameun. Bèk lé model-model nyang model nyan iteubiet di luwa nalar huköm. Nan deungoe. Syariat tetap di depan. Apabila adat berlawanan dengan syariat, ubah adat cok syari, na jeulaih. Na jeulaih. Nyang gata ya inong-inong. Pandarang. Tuha mandum usang. Sebab teuka meusapat meunoe ka soe jih. Teuka meusapat tuha ngon muda, nyang muda hi tuha. Beureukat Nabi Muhammad, beu le bak babah beuseulawat keu Rasulullah. Bèk beu-beu nyang mulai teungoh beungoh ju, secara sampôh bro. Salatullah, salamullah ala Taha. Salatullah, salamullah ala Yasin. Tinggai beu-o. Sambilan rhah pingan, cok gaboh rhah pingan. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Pingan lhèe pahala meurumpok. Sambilan rhah breueh lam kosmos. Ya, na jak beuet mi. Breueh dari pat jeuet. Padé ka beutôi. Asal padé dari pat? Lam blang. Nyoe hai lam blang. Bah kon man. Upah. Neupeugah cermin hayah teumpat lôh droe. Nur Muhammad ilôh droe bak cermin. Malèe ngon Allah karena lagak that hi. Nyan Nur Muhammad inyak nur tanyoe. Laén lom. Teu droe lagak. Ngon si Erna lagak lom. Tapi Nur Muhammad malu kepada Allah. Nur Muhammad malèe keu Allah. Ya Allah, malèe lom. Itu biar oh nam neuk. Peuet neuk sahabat peuet. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, keulimong bungong mawö, nyang keunam geupeugöt padé nyang keujeuet, watèe pajoh bu sunat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ali nyan watèe rhah breueh, usahakan berselawat. Sambil ramah breueh. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Breueh até darah, pahala meurumpok. Lakoe beulagak tu sambung lakoe deh. In qila zurtum bima raja'tum. Oh, ma seumangat rumoh tangga lagèe nyan. Ubat galau seulaweuet nariyah nan doa. Si meurangkat ho nyang kheun seulaweuet nariyah tiep suboh 40 goe, seulama 44 suboh, Allah kabulkan hajat. Kiban seulaweuet nariyah mak? Na neujak beuet Sirum Tadin. Na tom peunah neumeuseulaweuet lam zikir Ayah Sop. Allahumma shalli shalatan. Wa tanfariju bihil kurabu, wa tuqadha bihil hawaij, wa tunalu bihir raghaib. Jai. Hai, bèk neuboh irama. Meunyoe lagèe irama lôn kheun tanyoe, 40 gob minggu lusa lheueh. Makin cit, Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala. Maka perbanyakkan selawat. Na deungoe mi? Hai, na deungoe. Geubloe saboh tasbih digital. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli. Neukheun jih lôn uroe nyoe beuna 1000 goe. Ho nyang jak ba ju. Ba. Teuh seupôt blah neuk. Lhèe goe meukheun. Bèk lé gadôh ngon lagu, nyan cok lagu-lagu tiek lam parék keudeh. Nyoe jani inong sibuk ngon lagu teuh uroe, ya Allah, nyang tuha-tuha lagu tuha. Maksud na umu 40, 50 nyan, happy tamala lah. Teungoh rurôm roh lakoe na geuwoe. Di mana pun ada bayanganmu, di mana pun nampak dirimu, lam lungkiek dapu deuh dirimu, duhai Bang Fauzi. Nan deungoe. Meunyoe meunan woe bak tanyoe ka lheueh takhanduri mau. Meunyoe meunan maulud itamong lam beutôt ibadah. Khanduri ibadah, khanduri syukur nikmat, teuh nikmat lahé Muhammad. Meunyoe meunan ibadah nyang talakukan barô geubri pahala lé Allah, beuikhlas. Na ikhlas neumaulid? Bit. Meunyoe ikhlas lôn nak tanyong, soe lôn neusie manok potong ngon manok gampông? Nyan nyang beutôi gampông. Gampông laén le manok gampông iseuôt. Nyoe potong iseuôt. Manok potong jeuet sie jeuet, man amanah lôn beuleuheun that meunyoe neusie manok mirah. Nyan manok mirah meunyoe hana carông-carông ureuëng tagun, teumasak ngon silop swallow mangat kab silop swallow, bang. Peuteubiet u meulasah nyang mangat-mangat, asoe fa, asoe dada, sayeuep ngon takue, uet keudroe rumoh. Muloh sikhan ukeue bak meulasah sikhan iku, pajoh keudroe. Udeueng geubloe pasai nyang rayeuk-rayeuk wat. Pengalaman bang jameun, lom dike molek jameun. Cukôp seumangat meudike, lôn syeh. Mang ridap panggong rab pedah. Duek kamoe duek bulat dike lingiek. Nabi neuyupeh-yupeh geundrangan ngon tanda prang ngon si kafé. Bak 17 Ramadhan, 2 thon hijrah Nabi prang-prang cukôp seumangat kamoe. Teuh bagi bu cukôp gairah, ilong nak pajoh bu, nak kab pat manok reundang, paih lôn kab ka bak reue, ya Allah. Mangat cukôp mé lanya buet. Ha, ba nyang mangat-mangat meulasak nan deungoe mi. Hai, nan turi kiban ikhlas. Ikhlas semata-mata karena Allah. Bèk mulod karena hana mangat ngon gob. Hai kak, na neumulod. Kiban kumulod lôn ka inong keuchik. Hana kumulod, hana mangat kan lé gob. Hana ma. Hai neumulod, mulod lah lôn inong tuha peuet. Meunyoe meunan bèk lil hana mangat, beulillah. Watèe neupeubuet ibadah karena hana mangat, adak pahala pih hana mangat. Itanyoe ureueng inong tinggai lam gampông mantong hubungan sosial. Jak bantu-bantu rumoh syedara teukauri keurija. Nyoe bukon? Jak troh kacang, jak troh keurupuk nyang dara-dara, jak pasang kaca. Nyoe jameun na boh kaca. Inoe hana lé kana awak peulaminan jak boh. Jameun tem meukawen mak tanyoe, oh, meusapat i rumoh Po Minah, Po Insyah, Po Juwoi. Oh, mandu hai woi, oh, kah payah meukawen. Nyan jameun, nyan hubungan nyan teuh nijak bak gob bèk na lam pikeran nak ijak bak lôn salah. Jak ju bak gob bèk teubayang dijak bak lôn. Karena watèe niet tajak bak jih nak ijak bak tanyoe, watèe hana ijak ujong-ujong keucé. Maka peurtama beuikhlas. Nyang keudua, bak maulud bèk na ata hareuem. Manok beuhaleue, iték beuhaleue, kaméng beuhaleue. Bék sampai mulod tuah lada gadôh manok i langgien. Idéh bak ujong toe beumeusuri gadôh manok idéh. Ikheun lé yah aneuk miet pajan mulod mai. Uroe Minggu, magun Sabtu man manok pajan tapuwoe, hai uroe Sabtu bukan na ka bèrèh. Padub boh manok agam lhèe, iték peulati lhèe. Poh 5 suboh iwoe lakoe ka ipuwoe manok ka lheueh meuték-ték. Peurumoh pikeran, ipat lagèe deh nyoe. Pareksa, pareksa lheueh mulod rupanya ka manok po dôn sagoe jih reudah. Nyan manok cu hanjeuet keu maulid. Alèh nyan bèk neumaulid ngon péng hareuem. Kadang-kadang meu'ah cakap na aneuk agam teuh malam baroe beureutôh seulot. Iteubiet péng 15 juta peugöt maulid, ndak boleh. Apalagi péng leupie, péng sabu-sabu, hanjeuet maulid. Teuh lom nyak bèk neumaulid ngon péng riba, ata neupeugah lé phon bèk meunoe. Péng simpan pinjam rentenir dan bank keliling. Lôn nak tanyong, na itamong u tuah lada nyan? Na, na itamong, na. Nyang keudua, na neucok? Hana. Han mungken itamong, mi hana soe cok. Pakon itamong, hana soe cok. Pakon geucok, kana itamong. Nyan peureuseh pakon bang neulét, kana iplueng. Pakon bang neuplueng, kana ilét. Nyan lagèe nyan cit. Hai. Nyan péng nyan riba. Cok 1 juta, bayeue 1 juta 200, meunan miseue. Cok 1 juta, bayeue 1 juta 100. Peuleubeh bak kadar utang, nyang mana peuleubeh nyan lam janji akad utang itu riba. Riba, ujong-ujong beukah. Kan mandum ureueng geuteupeue péng nyan riba. Nyoe bukon? Neuteupeue riba? Teupeue. Neuteupeue riba nyan desya? Teupeue. Neuteupeue desya nyan tamong neuraka? Teupeue. Teuma keupeue neubloe? Keupeue neucok? Keupeue neucok? Neuseuôt. Meuri, seuréng cok seungab. Lagèe ureueng seulak, na kacok péng lôn? Na lôn. Ha, nyan lagèe nyan siat. Hai, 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 hai. Tanyoe na akai geubri lé Allah. Pakon keu Allah Taala hana turi? Pakon hayeue deuh huköm Allah? Punya akal tapi tak berpikir, punya hati tapi tak merasa. Kita sebagai manusia yang punya pemikiran, maka kalau tak kenal Tuhan, maka seperti hewan lagèe lembu. Bèk beungèh neuh keu lôn. Boh cuntoh, nyoe uroe nyoe siureueng na akai mandum, neuteupeue nyan desya, neuteupeue nyan riba, neuteupeue nyan neuraka, tapi keunan neujak. Akai na, taboh cuntoh nyang hana akai saboh. Tapeuhu apui bak sagoe nyoe. Nyang inan itang keudè nyan tapeuhu apui. Itang rak nyan. Taparoh leumo rideh peuet boh. Hu apui ubé panggong nyoe. Taparoh leumo 10 boh. Leumo hana akai, tapi trok ngon parang tajam. Ibloh lam apui, pui gisau likot. Göt treuk. Leumo hana akai, taparoh lam apui, ibloh lam apui, pui gisau likot. Leumo hana akai, iteupeue apui tutong, itanyoe na akai, lam apui, lam apui, lam apui. Alasan hana pat kungieng laén. Hai, leubeh brat peudeh lam konflik cupo, lakoe hana beubaih mita péng, tanyoe hana beubaih tajak-jak, tapi hana ureueng maté deuk di Aceh hana. Cukôp peudeh udeb lam konflik, yah sinyak hana beubaih geumita péng, teukeudi geujak u lampôh, beungoh geujak timang, teugoe seupôt kumong. Woi glé po pisang, meurumpok Raider, wareuh belek Raider nyan. Apa tu, Pak? Pisang, Pak. Wow, besar kali pisang Bapak. Geuseuôt lé pak nyan, pisangnya agak besar, kepalamunya besar lagi. Maksud geuh nyan ulèe mu pisang, ipike teuntra ulèe teuntra, pai beudua. Hana beubaih mita péng lam konflik, hana beubaih. Tapi hana ureueng maté deuk. Teuma malam nyoe pakon lapangan keureuja teuha, mita péng mangat, pakon neutem raba lam péng hareuem, lôn jaweueb. Pakon ureueng beuhe korupsi, pakon ureueng beuhe sogok menyogok, pakon ureueng beuhe meukat sabé, pakon ureueng beuhe peungeut gob, pakon ureueng beuhe geumulonte. Geuteupeue nyan desya, hana deuh lé neuraka. Pakon? Hadih Nabi. Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah. Memikirkan dunia geutôb até lé Allah untuk nanggroe akhé. Tateupeue desya, tapi hana deuh lé neuraka nyan. Hana. Hana deuh lé apui neuraka nyan, han deuh. Pakon? Geutôb lé Allah keu jeuet geutôb, kareuna lam ulée tanyoe heuet dunia. Cuntoh, sidroe ureuëng hawa lôn beujeuet keu dewan, beugeurumpok duek kursi parlemen, uang dimainkan. Lôn hawa beukaya raya, lôn pakèk moto Rubicon, Land Cruiser, beuleu péng langkéh lôn rumoh lhée tingkat, i gampông nyoe bukheun keu lôn abang da. HP paleng ubit Samsung S25 Ultra atau HP Z Fold lagée keulokah dua pintoe. Rukok lhée goe limong. Hawa teuh beumeunan, maka hana mustahil roh tameukat sabe. Ka kaya teuh. Lôn hawa, lôn beuleu beulanja, roh mukat-mukat droe. Keujadian Bunda Eliza nyang geudrop di Banda Aceh, peureute mahasiswi-mahasiswi nyang keujadian ban baroesa. Alasan pakon? Lôn hana péng Bunda, lôn hawa keu HP iPhone 16, watée teubiet baroesa. Rupanya untuk nak na péng bloe iPhone 16, payah peubloe iPhone nyang kana ilée. Pahai teupeue zina nyan desya, pakon rhot keunan geutôb lé Allah Taala, pakon? Kareuna lam ulée dunia. Ha, han mustahil, maka teujawab malam nyoe. Pakon ureuëng ceumeucue, pakon geukorupsi, nyoe kheueh gara-gara. Bak sayang that keu peurumoh. Woe u rumoh ikheun inong, "Papa." "Ya, Mama." "Papa di kantor kan bidang keuangan, Pa." "Ya, Ma." "Kenapa sih Papa nggak ambil uangnya sikit aja? Mama nggak mau lagi naik Avanza, capek kali ambil Avanza. Kalau ada urut itu gerdak-gerduk, gerdak-gerduk kayak gitu. Mama maunya kan HRV pakai sunroof." "Ma, Papa kan ada uang, ambil aja dikit kantor." Kali Papa demi burung tujoh nyan kacok péng kantô. Thon ukeue teuseret kasus KPK. Gara-gara peuturot donya. Keujeuet meujadi. Nyang keudua geutamah lom lé Nabi, "Wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyal kalba." Memikirkan akhirat geubri hikmah lé Allah, geupeuudeb até nyang ka. Toh kheun manoe. Até nyang ka maté. Toh cuntoh, 1000 rupiah péng gob teuingat, "Ya Allah," neutanyong teungoh, "Min aina?" Dari pane 1000 rupiah? Dan beuteupeue mak, uroe akhirat singoh, bék la'an taseuôt ata hareuem, haleue bang hai rhot. Lôn boh ceurita én deungoe. Masa Nabi Allah Musa, meunyoe hana salah lôn, meunyoe kon Musa, Nabi Isa. Na sidroe ureuëng kaya meuninggai, meuninggai aneuëk geuh. Han ilée geuseumiyueb aneuëk meunyoe hana ureuëng jaga kubu. Geupeugét lé peungumuman, "Peungumuman, soe tem jaga kubu aneuëk lôn seulama 40 uroe, seupeurlhée hareuta lôn, lôn jok." Na hareuta 15 M, 5 miliar geubri péng keu ureuëng keumiet kubu 40 uroe. Ubena ureuëng peumukiman Langgien keunan meusapat mandum. Bah lôn jaga, bah lôn jaga, dudoe geukheun. Syarat jaga kon i ateueh kubu. Peucit kueh kubu saboh treuk iyueb. Bri sampéng manyét. Ikheun lé ureuëng jak, meunyoe lam kubu tajaga kubu, jaga keudroe. Beudôh jak woe, tinggai teuk ureuëng gasien. Ureuëng gasien nyan hareuta dua macam, galang ngon taloe. Buet geuh nyan koh-koh kayée watée uroe. Geukoh kayée ngon galang, geucok taloe geutarek. Meungingat ék u glé lawét nyoe tutong that uroe. Beu-o geuék u glé, meugeujak jaga kubu. Kueh tauruek dua boh, uruek manyét saboh, uruek ureuëng jaga saboh. Rupanya malam peurtama trok Mungkar Nangkir kon bak manyét geujak, bak ureuëng jaga. Geukheun lé gobnyan, "Ho, kon lôn, eh pat manyét." Ka beutôi kah ju ilée. Geutanyong teuk man rabbuka, man imamuka, man kiblatuka, mandum jeuet geujaweueb. Tanyong lumboi dua, pane péng ka bloe galang. Lheueh na galang, soe po kayée kakoh. Lheueh kakoh kayée, ho kaba kayée. Péng kayée nyan ho kaba lom. Peusoalan galang mantong gohlom taloe, galang mantong rab 30 malam. Lheueh buet geudeungoe teuk, geukheun lé po kubu, "Pakon teungoh, kon neupreh 10 malam teuk lôn bri péng. Ata nyang ka kujaga 30 malam hana payah bri péng meusiribée tadi. Nyoe pat galang-galang lôn, taloe-taloe lôn cok keudroe di beudu ju." Ha, ayo deungoe jaweueb uroe akhirat. Keuneuk peugah bak tanyoe putra. Dum ata haleue susah tajaweueb, apalagi ata ha. Mak, lôn peusan bak droeneuh, Mak. Na pengen lam udeb bék le that abéh biaya, na pengen? Na pengen? Meunyoe pengen udeb bék le abéh biaya, udeb bék teuga that meugaya. Gaya, Penyebab habéh biaya. Droeneuh neuh udeb lagée ureuëng jameun udeb mantong. Kiban keu ureuëng jameun, jak balaku linggang, pinggang balaku ija, ngui balaku tuboh, pajoh balaku. Nyan peue makna bahasa ureuëng jameun nyan? Hidup syukur. Gaya ngom. Beudôh tuwah lada jak kota Meureudu Pidie Jaya. Teuta-eu gaya, kacamata itam, tas sampéng, alah ma oi. Sang-sang ka peurumoh sekda ka deh. Teutrok u tuwah lada meukeunong sekdes na soe tueng. Teuta-eu gaya peurumoh ngon lakoe 60 derajat beda. Teuta-eu ucong peurumoh pih yakheun, "Masya Allah kakak nyan, tabarakallah." Ta-eu ucong lakoe, "Innalillah." Bék le gaya, nan deungoe mi. Hai, nak pengen bahagia. Na phai dikrek kalimat bak lôn nyoe. Ini konteks tasawuf. Na phai, neutuléh bak status WA siat tu. Bahagia bukan terletak pada pandangan mata, tapi bahagia hadir di hati yang menerima apa adanya. Inan bahagia. Lôn boh cuntoh. Droeneuh neuduek bak teras rumoh ngon lakoe neuh lagée lôn duek nyoe. Nyoe droeneuh duek, nyan lakoe neuh duek. Neungieng bak jurông ikeue rumoh, gob seupôt jak péng ngon lakoe. Droeneuh leupah tho. Igob jak péng ngon lakoe, jaroe bak kieng lakoe, inoe. Isawak keueng cuma bahu lakoe rab isawak. Neu-eu droe leupah sakét até neuh. Neukheun bak lakoe, neu-eu gob teuseupôt jak péng. Droeneuh saho hana ba lôn. Nyan soe kheun tanyoe nyang duek bak teras, sang-sang bahagia lagée ureuëng jak maén. Rupanya ureuëng jak maén nyan ikan lalu cong tanyoe cit. Icukéh peurumoh ilikot, "Dek, na lôn bang." Eh, ka eu awak jih. Bak trah rumoh iduek bahagia ka lagée kah tiep uroe ka beukajak. Teupareksa bandua hana bahagia pakon, hana mensyukuri nikmat nyang Allah beri. Meunyoe meunan, udeb teunang bahagia, udeb nyang syukur akan nikmat nyang Allah berikan. Nan deungoe. Woe bak sot lom, nyang keudua, Maulid bék na ata hareuem, lôn mohon di tuwa lada. Ho ka peurangkat-peurangkat desa nyang keuneuk-keuneuk abéh. Peue keuchik, peue tuha, peue tuha lapan, ci sigoe malam nyoe, beuseupakat di ujong jabatanmu, menolak keras bank keliling rentenir nyang na i tuwa lada. Peugah spanduk sikrek, "Kami menolak bank keliling rentenir simpan pinjam yang berunsur riba." Apabila cit ka tamong, sigoe dua goe meupeuingat, keu lhée goe kah-kah Honda-Honda Revo sigoe lam blang aju. Ha? Hana soe tham-tham. Hati-hati. Nyang leubeh-leubeh lom péng koperasi Merah Putih. Silahkan, boleh, tapi neukelola bék na bungong. Neumuduek ngon gurée, kiban cara bék sampai na unsur riba. Oh, ureuëng gampông hawa nak bloe kolokaih, bloe laju lé péng koperasi. Yum kolokaih keudée 6 juta, peubloe keu ureuëng gampông 7 juta. Tôb bacut-bacut, na riba hana, kareuna watée geuakat 7 juta. Nyoe kon mutang 6 juta pulang 7, alasan nak na kah desa, nyan meufir'aun abéh tangkorak tokoh. Nam phom. Nam phom. Ka seb ngon desya ureuëng hana seumayang, ka seb ngon desya ureuëng hana jak beuet, bék lé meutamah-tamah desya ngon desya riba. Nyoe watée lôn kuk-kuk péng riba meunoe na nyang komen inan. Sibok keudeh ngon péng riba nyang lam bank hana soe tham. Kita di bank itu ndak ada kekuatan, kita bukan pemegang hukum, kita bukan pemegang kekuasaan. Tapi meunyoe atai tamong lam gampông, kita ada kekuatan lewat kekuasaan gampông. Na jeulaih? Na jeulaih? Ka woe bak sot. Nyang keu lhée bak Maulud bék na buet hareuem. Bék meuadok-adok inong agam bak Maulud. Nyoe ureuëng inong pih jak meulasah watée uroe Maulud, sok-sok capeue nam peue dum. Ka pura-pura jak weuek pingan, jak atô nyoe, jak ka tadukong di rumoh deh kon. Jeuet jak Maulud ureuëng inong boleh. Cung cot jih ureuëng inong, nyoe inong ureuëng agam. Bék mak, hanjeuet. Kon hanjeuet jak Maulud ureuëng inong, bék meuadok-adok inong agam. Pulang kadang-kadang jak nonton dike, na dike-dike hadrah, péh tum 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 nyan, i ureuëng inong ka meusapat binéh panggong, i ureuëng agam pih keunan geucok-cok droe. Mupéh-péh lheueh ureuëng inong ngon ureuëng agam, roh mupéh-péh bahô ngon mantan jameun. Ya Allah, Bang Bukhari, ya kau. Ka mak jaroe, "Abang di mana sekarang?" "Jakarta." "Kapan Bang pulang?" "Kemarin." Masih apa sama anak-anak? Istri abang dah pisah lah até. Nyoe jaroe hana puléh-puléh lé. Lagée lam filem Shah Rukh Khan laju. Ha, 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 ha. Cok leubeh HP, CLBK, Cinta Lama Bersemi Kembali. Pat bak Maulid. Lôn koh bacut. Lôn payah lôn peugah karena lôn hadir lam masyarakat uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe kon Maulid, pesta. Pesta perkawinan lam gampông rata-rata pih hana mandum, rab mandum. Iteubiet di luar garéh tuntunan. Lôn peuingat beuh, pesta kon adat, pesta kon budaya, tapi tuntunan Rasulullah. Nabi neukheun bak Abdurrahman bin Auf, "Wahai Abdurrahman bin Auf, peugét walimah lé gata bak pernikahan gata walau sineuk kaméng." Geuyue peugét hidangan makanan watée meukawen Abdurrahman bin Auf, walau neusie sineuk kaméng. Alheuh nyan Nabi watée meukawen droeneuh ngon Safiyah, pernah Nabi geupeugét walimah, geuundang jamé, geubi makanan hidangan, walau nyang geubi Nabi kurma kering, roti tepung, lawak ngon susu kering. Menandakan peue teuma walimah pesta perkawinan kana bak masa Rasulullah, Nabi geupeugah, "Adak jeuet pesta nikah gata yudhiru, tapeulahé-lahé, tapeudeuh-peudeuh." Maka Nabi geupeugah, sunat meunikah lam masjid. Alheuh nyan uroe meunikah nyan geuyue khok dafuf, rebana. I rumoh pesta rab trok intu barô khok rebana. Lagée khok rebana trok Nabi u Madinah. Thala'al badru 'alaina min saniyatil wada'. Nyang geuyue. Ureuëng nyoe pandai teuma lom. Gam balok-balok hana teupeue-teupeue tra gadum. Nyang geuyue mantong hana ék dalam dai laé, dai laé ka jeuet, baca zikir-zikir beurjanji bak pesta ka jeuet, atawa peugét haflah bak pesta leubeh beureukat. Nyoe seakan-akan uroe nyoe asai kana pesta ka jeuet keu teumpat hura-hura, asai kana pesta ka jeuet keu teumpat meusukaria, kon. Nyan leubeh-leubeh lom hati-hati that, mak. Deungoe beugét, kamera na, saya bukan pembenci MC. Tetapi dikala kelakuan mereka itu bit di luar jalur, ini yang bermasalah. Silahkan pakai MC bak pesta, boleh, lagak acara na MC. Na soe atur suasana, na soe peugah-peugah, siap-siap kepada rombongan yang menunggu intu barô, yang aneuk muda siap-siap jak jemput idang bak intu barô. Nyang aneuk muda siap-siap gantoe payong intu barô, nyang mayok-mayok siap-siap gantoe ranup lampuan. Selanjutnya nyang tamong dalam rumoh 30 droe geulakée. Lagak na MC. Selanjutnya ék ucok panggong, foto bersama. Ini mertua, ini menantu, ini adik ipar. Silahkan. Lheueh nyan acara pet capli. Silahkan. Ka abéh, ka lheueh, jok mi pulam, jok seudeukah jak woe ka abéh. Nyoe mulai poh 9 meupép-pép MC sampai poh 3 seupôt inan. Hana urusan. Ka lé lagu Hindia inan, ka joget-joget. Peulom na tim-tim bridesmaid-bridesmaid jih. Trok bajée paih badan hom lam bridesmaid nyang meusyar'i bacut. Nyoe umum jih bridesmaid, teutap bajée duyung icok. Pinggul meucap, jilbab lam bahô. Oke lah nyang tim bridesmaid pijuet lagée triplek, hana deuh sapeue. Nyoe badan lagée pingkuin teuijak. Isok bajée kok seumpét-seumpét lakée makan bakhé balok, kolor meutipék-tipék isok bajée. Jak bak pesta nyang preh nyang duek bak barat inan, Pak Geuchik duek, Teungku Imum duek, tuha peuet duek, preh jamé ngieng ucong awaknyan teuijak. Nyoe teukeudi na gata-gata lam kawan nyoe hai tim bridesmaid pungo. Bék ka lôb neuraka bak pesta gob. Ureueng inong wajéb tôb aurat dua, tôb warna aurat dan tôb beuntuk aurat. Toh warna aurat, bék pakék bajée lipéh, toh beuntuk aurat, bék meubeuntuk lengkak-lengkok tuboh. Bahasa laén, bak meucindot bék teupeue lé gob na cindot, bak lhok bék teupeue gob na lhok. Nyoe hana soe peugah-peugah lé. Makanya pép-pép kée. Teuka kupeugah lagée nyoe, na nyang teurimong, na nyang beungéh. Nyang keujeuet lam kitab geuh mukmin na dua. Na mukmin sejati, na mukmin munafék. Mukmin sejati tetap menerima yang namanya kebenaran, tapi mukmin munafék ilawan, itentang, ilawan. Nyan mukmin munafék. Jeulaih. Hati-hati ngu. Ya, nyang beutôi-beutôi, nyang salah-salah. Keupeue talawan, tateurimong, oh, lôn salah. Perbaiki kabeh. Coba sama-sama uroe nyoe mak meutuwah, beuteubleuet mata neuh. Abéh péng meujuta-juta, manfaat tan, rugoe uroe akhirat deungoe. Nan deungoe. Neukalon meunyoe beurojéh, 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 beurojéh. Teutrok dara barô na si aneuk miet, aneuk piep, pih keuneuk sanggar peusanggeue. Ah, mak-mak aneuk nyan na, aneuk nyan na. Aneuk miet SD. Lagu-lagu peue? Bungong jeumpa, bungong jeumpa, meugah di Aceh, ngeh, ngeh, ngeh. Nyan jameun inoe pandai nyan lom. Aneuk miet SMP, lagu-lagu Hindi. Askia, lagu nyan na, nyang meunoe-meunoe peue lalu buang. Ha. India ai buta. Kon ka komen Hindia gob bukan, bèk dumpeue serba salah kon. Tapi neuudép beusesuai ngon Islam nyang meutuléh bak KTP neuh, ngon agama nyang neuanut lé droeneuh. Ya Allah, lam Islam jeuet lagèe nyoe, jeuet peubuet, han jeuet bèk. Nan deungoe. Oi, nan deungoe. Nyoe keuh nyoe bahaya lam gampông uroe nyoe. Berdiamnya orang-orang baik itu gerbang kehancuran. Dan apabila buet salah watèe ka ramé ureueng peubuet, hana soe tham lé, maka salah itu dianggap sebuah kebenaran. Nyoe nyang yön. Jak bencong-bencong rata pesta, joget-joget bencong, bot-bot droe. Tapi keu kon inong, teuisuk luweue nyoe ubé-ubé miet nyoe. Manusia tanpa tulang dum. Leu'ie, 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 leu'ie. Nak meunan granat mata konflik, iju panggong, iju. Pah, ha, cok. Mak, apabila bencong-bencong membuat sebuah komunitas bencong, kita nggak ada kekuatan lagi. Lôn pinah miet bèk that tamong lam su keunan. Teugom kèe lé bencong, ipeusieng bak jalan tu. Tapi hana yo na keubah budi. Lôn, lôn jak ngon supir dua, lôn dua krek budi. Sikrek budi aneuk dua aneuk ngon ka seb keu awaknyan. Bukan ilèe. Bukan jamaah yang dimuliakan Allah, woe lam bak thot. Ureueng syik lôn yang dimuliakan Allah. Nyan kah. Woe lam bak thot, mulod bèk na perbuatan haram, bèk meuadok-adok inong ngon lheueh nyan lom bak mulod bèk na ata hareuem, bèk keubah seumayang. Sibok bak preh jamé, sibok bak rah pingan, sibok, sibok sampai seumayang tan. Nyang sakét that panitia maulid tai seumayang. Panitia dakwah leubeh lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Keu imum azan geubalek keu luwa, "Oi, seumayang lé." "Oh, geuh keu imum, sakét that pruet ku." Lé keu imum, "Kah pakon?" "Luweue kuto." Nyang seumayang hanjeuet teupèh. Hai. Tanyoe uroe nyoe seuréng tapeugah-peugah kafé peuhanco Islam, Yahudi peuhanco, tapi perlu kita sadar pada malam ini, ternyata yang menghancurkan Islam itu orang Islam juga. Siapa mereka? Yang meninggalkan as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat yang agama. Nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang peureuloh, nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang peureuloh agama. Nyoe ubé nyang trok deungoe dakwah, neujaweueb keudroe ngon até droe. Nan seumayang peue hana, neujaweueb keudroe. Nan seumayang, beureuti lôn peudong agama. Hana seumayang, beureuti malam nyoe nyang peureuloh agama lôn nyang hana seumayang. Jadi, umi nan seumayang. Hai nan seumayang. Siuroe simalam limong boh, 17 rakaat. Salat zuhur jam 6. Poh 4 luho. Luho peuet rakaat, asa peuet rakaat, peuet tamah peuet, Allah buka syurga lapan. Amin ya rabbal. Maghrib lhèe, isya peuet, lhèe tamah peuet tu. Allah tôb neuraka tujoh. Amin ya rabbal. Seumayang suboh dua, rakaat pertama geupeuampon dosa malam, rakaat kedua geupeuampon dosa uroe. Amin ya rabbal. Hana umada kheun-kheun amin nyoe seumayang tan. Nan deungoe umi. Hai, makhluk paleng sempurna neupeujeuet lé Allah soe mak? Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, manusia, fi ahsani taqwim, pada seelok-elok keujadi. Lôn tanyong, soe lagak manusia ngon binatang? Laén tu lé, ya. Lagak manusia, ho rot göt manusia, rot diri keujadi, bukan di sisi penilaian. Rot keujadian bang sempurna kita bang, punya akal, punya nafsu, binatang punya nafsu tanpa, rot keujadian lagak, rot penilaian gohlom teuntèe. Umi, asèe nan turi. Turi kan? Araneuh nan peulara asèe rumoh. Nyoe keu jeuet hanjeuet ilikot turi lé. Araneuh nan peulara, neubi keuumpeuen asèe kon nyoe tuleueng. Ha, tuleueng nyang neubi lé droeneuh keu asèe, tok tuleueng neubi keu asèe. I asèe ipatéh keu droeneuh peue han? Ipatéh keu po lé asèe. Meuseu nan asèe soe nan Bob meuseu. Lakèe meu'ah keu nan Bob lam kawan. Bob! Langsung jak. Bob lé jih. Jak lé ju. Hi kan? Oh, keu gob hi. Kai lé. Nyan nyang neubi lé droeneuh keu asèe cuma tuleueng. Araneuh uroe nyoe peue teuma geubi lé Allah. Dari hana geupeuna tanyoe lé Allah. Dari hana lagak geupeulagak hi teuh, lahé teuh itam, tajak suntik-suntik ka hi keu putéh hi Nabi oh. Hana pangkat, na pangkat, jabatan geujok, keukayaan geujok, dumpu geujok lé Allah. Limong boh watèe geuyue seumah Allah, pakon han tatem. I asèe tuleueng ibi lé po, peue jak yue lé po item, pakon tanyoe manusia han tatem. Nyang keujeuet kadang-kadang mantong gèt binatang ngon manusia. Umi na manok di rumoh. Singoh beungoh umi cok breuh saboh reuga, umi cruk likot rumoh, umi hôi manok. Bèk lé, inoe i tuwa lada, cara hôi manok kiban? Oh, saban ngon pawa cit. Krrrr. Ijak manok. Na akai? Soe kheun na? Manok hana akai tahôi ie. Tacok ôn keurundong tahôi kaméng. Bak! Ijak kaméng. Padahai bèk tapeugah, tapi ijak cit. Tajak u lampôh na tapeula bak bi, soe nan makhluk Tuhan nyang kuh-kuh boh bi nyan. Mister Bai alias bui ataupun babi sisir, bui seugot. Tahok, tahok-hok bui idang pih plueng. Bui hana akai tapi trok iplueng, manok kaméng hana akai tahôi ie. Manusia na akai. Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi nyan kaméng peue ureueng? Hana gèt deuh lôn deungoe, kaméng peue ureueng? Na geubeudôh bak geuduek. Kaméng udeb. Ulok-ulok uroe nyoe mak. Oke lah, luho panyang watèe, asa, meugreb kan cukôp èt watèe. Tapi hana ureueng seumbahyang. Lam keudè kupi, tarek ija ureueng lam keudè. Padahai keudè keu meuseujid, tapi meuseujid han ijak. Ya, ci neujak mak u kota Sigli kan na Cina meukat-meukat meusé Sigli. Neujak u Banda Aceh, i Peunayong umum jih si Weng Peng Hu mandum. Tapi poh 6 seupôt itôb keudè Cina sipét mata nyan. Teungoh meugreb hana Cina sipét mata meusaboh bak jalan. Tapi i Cina raya mata maken meugreb maken muwék-wék bak jalan. Rab geubi bala adalah rab geubi angén puténg beuliung. Tuléh status, "Apa salah kami ya Rab?" Tarek lagu Rafli, "Donya nyoe, donya nyoe, donya nyoe." Ha, ujong. Nyan ban buet. Meunyoe meunan malam nyoe, bèk neukeubah seumayang nan deungoe. Umi nan deungoe. Hilangnya berkat rezeki karena kita ndak menyembah Sang Ilah. Nyang bi rezeki soe? Allah. Keu nyang bi rezeki tuwoe na ulok-ulok. Nyang keujeuet uroe nyoe lakèe meu'ah, nyoe geukon jaweueb. Uroe nyoe péng na, tapi sép keunoe, sép keudeh, nan rasa. Nan rasa. Adakala kon na péng cit hana buet laju, nyan rasa. Hilang lapangan kerja, nyoe bukon. Nyoe seubab tanyoe jiôh ngon Allah. Tanyoe seumbahyang nyan jalur mi'raj kita ngon Allah. Salat jalur dekat kita ngon Allah. Salat jalur komunikasi kita dengan Allah. Teuma uroe nyoe seumbahyang beu pajan meurumpok ngon Allah. Nyang keujeuet bèk beu-o seumayang walau akai mantong brôk. Sebab janji Allah, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Salat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Itanyong lé droeneuh bak lôn, "Hai Teungku, neupeugah seumayang cegah keuji ngon mungkar. Di gampông lôn ureueng seumayang akai cukôp brôk. Seumayang gobnyan cok inong gob gobnyan, seumayang gobnyan cue péng meulasah gobnyan, seumayang gobnyan butho meuseujid, sikrek-krek geupajoh." Kon salah seumayang, salah dia tidak punya ilmu tentang sembah. Nyang keujeuet na peureulèe ileumèe seumayang. Na peureulèe. Ék sah seumayang meunyo hana ileumèe? Hai, lôn boh cuntoh bacut malam nyoe. Sigohlom seumayang, jak umon, jak tueng ie seumbah. Salah saboh rukon uduk membasuh, apabila muka hana habéh bulut, na sah rhah muka? Ureueng inong tuwah lada geuintat linto ulang sah. Watèe woe jak seumayang luho ipanton, kareuna jamak takhé, jamak takhé bak asa. Watèe neujak tueng seumayang teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn ba lip. Meunyoe lôn rhah muka gadôh warna lip, nak lakèe lip gob beda lôn bôi." Ilôn biasa pakai Maybelline 206. Watèe nak rhah muka meuneugampék bibi. Bibi na bulut. Hana bulut bibi, na sah rhah muka? Hana sah rhah muka, na sah tueng seumayang? Hana sah tueng seumayang, na sah seumayang? Na peureulèe jak beuet? Rukon seumayang padub boh, ci kheun lôn na piôh hék nyan. Padub boh rukon seumayang? Lhèe, peurtama ka wujud lom. Ni, kheun nyoe satu, dua, tiga. Peurtama niet. Keupeue soe ujong? Peurtama niet, dua berdiri, lhèe teukeubit, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng, tahiyat asèe, 10 akhé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teureutib beuna. Rukon 13 geubagi lhèe, nyang phôn lagèe lôn calitra, nyang phôn qalbi, keudua qauli, keulhèe teuma barô fi'li. 13 boh rukon bagi lhèe, qalbi, qauli, fi'li. Mazhab Syafi'i paleng hék peutimang rukon qauli. Syarat baca rukon qauli barô sah seumayang, beudeuh deungoe keudroe. Lôn tanyong soal, jika kita ditanya orang, berapakah rukon qauli? Nyan ka neuseumayang, ôk-ôk ka putéh, igoe-igoe ka turôh. Padub boh rukon qauli? Ha, tu. Nyan teuh meunan, teuh lagèe nyan. Neutanyong bak até droe, "Ya Allah, jahé goh lôn, ya Allah. Bangai goh lôn, ya Allah. Pakon cit beu-o kuak beuet?" Rukon qauli limong boh. Nyang peurtama takbiratul ihram, nyang keudua baca Fatihah, nyang keulhèe baca tahiyat, nyang keupeuet seulaweuet lam tahiyat, nyang keulimong salam peurtama. Nyan 'oh neukheun ata nyan beuteubayang, ini rukon, ini bukan rukon, beudeuh. Nyoe keuh nyoe teuh yue jak beuet, yue jak beuet, jak beuet na muphom. Nyan rukon qauli, syarat baca rukon qauli beudeuh deungoe keudroe. Meunyoe hana deuh deungoe, han sah seumbah. Sidroe ureueng babah meu'en. Babah lagèe ureueng pajoh bu seuuem. Tapi su hana iteubiet intang rukon qauli, na sah seumayang. Nyang keudua, syarat baca rukon qauli, bèk gadôh tasydid, bèk meutuka huruf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau kami, hilang tasydid, berubah makna. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Lôn nak teh droen. Nyang peurtama, iyyaka na'budu. Nyang keudua, iyyaka na'budu. Lôn bôi teuh beutôi. Lôn bôi dua, iyyaka ngon iyyaka beda. Meunyoe iyyaka kepada engkau kami sembah, meunyoe iyaka sinar matahari yang kami, na bahaya. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Toh jalan sad ra ta, si ra ta. Inoe sad jeuet keu sin. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami keupiting yang lurus. Aci jak u lancok keudeh na umpung bieng tupat hana. Teutap cikok umpung bieng, maka ngon lhok bieng ngon cikok meunan na. Nyang keujeuet akai teumeutre paléh, lam seumayang brok akai. Pakon? Ileumèe ha. Dah lam seumayang brok akai. Allahu Akbar. Nak neubleuet mata ucong jakrong gob. Wadimor. Blah deh gajah duduk, blah nan mangga. Ingat neumotif mangga, nyoe jakrong ibi lé caleg talo raya nyoe. Paih sujud, Allahu Akbar. Likot aki gak buka-buka, ya Allah, ku anco aki. Nyoe wak gampông Muhammadi, wak Basilhok, nyoe pat aki. Lam seumayang brok akai. Teubiet seumayang cok silop gob. Jak Swallow puwoe meuradu. Lam seumayang brok akai, pakon brok akai, hana ileumèe meunyangkot deungon seumbah. Itanyoe agam bang bak toh iek kon ka meuramah. Teumpat toh iek sira dong, model geuikat bata ôk tu'ôt, ikeue bata lueng, bintéh barô kran, na luwah lueng 40 senti barô kran. Geutoh iek blah noe, blah noe bintéh, blah noe bata meuikat, geudong geutoh iek lam lueng. Teulheueh geutoh iek, cinu tan, plôk han, gayong tan, batée tan ngon peue tarah iek. Tatarek bak kran han trok. Hai makna han trok meutuntôk ngon bata maksud lôn. Ujong-ujong teungoh nyarawa. Aci ék beuet ngon abi, ék jeuet tampa-tampa, teukeudi jeuet tampa, kiban cara tatampa nak jeuet. Muphom? Nyan barô rakyat ureueng agam, tak keu lôn tapeugah ureueng inong, dah jeuet peugah pih keunan. Nan deungoe mi? Nan deungoe. Seumbahyang nyan beusuci badan, suci pakaian, suci, ladôm teumpat suci, pakaian suci, badan masalah. Hana beutôi manoe junub. Geuplè-plè brum, brum ka lheueh. Kon, wajéb peulé ié mandum tuboh. Oke lah ureueng pijuet sigoe plè, brum jak ié mandum. Nyoe na dua goe badan lôn cukôp jak simpang. Meunyoe Banda Aceh simpang limong, jih simpang lapan sajan nyoe. Wajéb peutrok ié ubena lipèk-lipèk tuboh wajéb. Nyang keujeuet beuet, beuet, beuet nak sah iba. Nan deungoe. Nan deungoe. Deungoe mantong. Karab poh 12. Poh padub tawoe? Poh sa. Tinggai droen bak woe lôn. Bukai lé woe basa. Nyoe mak neukira aju beuet bak ujong. Kumeusulé nyoe. Kubeudôh lé, kumama ku. Tiep malam mak dari tanggai sa buleuen sikureueng. Teubiet na pré seumalam malam Jumat. Beureukoh na lôn pré sit, lam peuet thon nyoe lôn pré. Geuthat meu'oh ikheun lé aneuk agam lôn nyang phon. Kiban ikheun, abi tiep malam jak dakwah. Di rumoh hana meupeue dakwah lé. Jiôh buta ulée lôn. Nyan aneuk lôn keu nyang yö lôn takot meunoe teuh gara-gara hana meusimalam di rumoh, ikheun bak mi, "Mi, neumita peundakwah laén keudeh." Nyan! Kon ka sakét ulée di sini. Bukai lé ni. Ka, wa wasallam. Kemudian, tamolot keu Nabi karena cinta keu, tapi ingat, cinta keu Nabi bukan sekedar khanduri mau, tapi jadikan Muhammad suri taula yang pertama. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada bak Muhammad suri tauladan. Mak, lahir Nabi Muhammad di tengah-tengah jahiliyah. Jahiliyah itu pemabuk, penjudi, penzina. Nabi berdakwah, hilang mabuk, hilang judi, hilang zina. Nyoe tanyoe di Tuah Lada, pinah lam gampông bék na lé mabuk, bék na lé judi, bék na lé zina. Mabuk nyang paleng parah uroe nyoe jenis psikotropika yang berbentuk tepung yang neukheun dengan sabu-sabu. Nyoe deungoe beugét, teukeudi na lam kawan nyoe, tameulakée bak Allah bék na. Teukeudi na gata hai adoe lôn, hai aduen lôn, na teupéh sabe teuh, tadeungoe haba lôn siat. Apabila candu sabu-sabu, akan keunong dua boh hal. Nyang peurtama keunong peunyakét paranoid. Peue teuma teungku paranoid nyan? Rasa malu yang berlebihan. Malée teuh keu ramé, teuh ureuëng, ya ju keu ureuëng. Nyan efek sabu-sabu. Alheuh nyan lom, akan terjadi pembekuan lam sel otak. Sel yang bekerja beku. Watée sel nyan beku, maka hilang remote control. Meunyoe teubeungéh jih, ma ipoh. Teubeungéh jih, takue yah ikoh. Teubeungéh jih, takue-takue ngon ikoh. Na keujadian di Aceh peue hana? Na ureuëng poh ma di Aceh? Na ureuëng poh yah di Aceh? Nyan apabila candu sabu-sabu. Nyang keudua, peusan lôn keu awak tuwa lada, meunyoe memang na lam kawan lôn lakée bak Allah, bék na. Teukeudi na, roh droeneuh nyang meukat sabe, nyang puwoe sabe, nyoe peusan lôn. Droeneuh neumeukat sabe nak le péng nak kaya, tapi beuingat kaya droeneuh ateueh pembunuhan terhadap bangsa. Pungo aneuëk bangsa gara-gara droeneuh sama dengan droeneuh pembunuh generasi yang berdarah dingin. PKI ipoh bangsa, icok icungke neumata, ikoh geulinyueng, ikoh pha, ikoh keumaluan, tapi droeneuh kon meunan neupoh ngon sikilo sabe, héng tangkorak aneuëk gampông, ipeugah haba ngon jendera pageue, ngon cangguk ipeugah haba. Cangguk isen ceudeuk itanyong, "Hojak, hojak, hojak," itanyong. Nyan dub nan ka bangsa mulia uroe nyoe. Maka lôn teukeudi memang cit bang nak meukat sabe, "Ai bang, ai bang, hai, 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 hai." Peusan beuh. Lam udeb tolong mita aman, bék mita nyaman. Droeneuh nyaman na bang. Moto Pajero Dakar 4 kali 4 luar biasa prima. HP mewah, péng le, kok nyaman. Jak jép kupi kai lôn mutu, paleng hana cék min simpang niraya. Ya. Meunyoe u Lhokseumawe bak platinum hanjeuet pura-pura. Beuna keunong glah cék nyan na, preso. Ipeugah meunyoe jép preso badan-badan, mungken mangat badan binoe glah. Kai lé ya. Keudeh duek jép crue moto jép kupi beungoh, ataupun bak cikgu keudeh Banda Aceh jép kupi sare ya. Nyan bak neuduek jép kupi kok nyaman. Moto saboh-saboh Alphard na, Rubicon na, nyaman. Na aman. Teungoh neuduek mata seso. Rab lewat ureuëng pungo ôk panyang luweue puntông. Ikheun lé ngon, "Bang, bang, intel." Ureuëng pungo dah pike intel. Pai udeb dia. Itanyoe nyang buet teuro gulam-gulam sawét gob, lho-lho bata gob, jak teubiet na ôk lôn butuh jép kupi dua nyoe. Cukôp aman bak taduek, hana teuingat sapeue rab trok intel ikheun lé ngon, "Bang, intel." Pane intel keu ureuëng pungo, beda. Nyang bunoe ureuëng pungo dah pike intel karena hana aman udeb tu. Maka peusan lôn udeb biasa dan kumohon bak droeneuh ureuëng inong beuh, bék neudongkrak lakoe, jak paksa lakoe beukaya bék. Lôn pernah berpidato di dua LP, LP Idi dan LP Sigli, LP Lam Baseh. 80% kasus narkoba. Sempat lôn tanyong-tanyong lheueh ceuramah duek-duek. Padub thon bang inoe? 15, kon dit 15. 15 thon bang, mita meuratéb jeuet po. Tapi nyang sakét deungon nyan lam peunjara tinggai mantong brok akai. Nam deh ka lam LP ka meusadar, ibadat-ibadat keu hai ka 15 thon pun pike lom man. Adakala até sumu udeb ju peue peugah bangai lam keu la ilaha illallah. Dan lôn yakin meuseuna awak LP item meuratéb 15 thon nyan hana payah peuleueh, sigadoh keudroe nyan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Gadoh ju keudroe, blub gadoh, ho hom. Nyang peue peugah jih, lôn teungku hana lôn heuet nyang mukat nyoe. Ureueng inong lôn ikheun bak lôn sakét that. Peue ikheun? Leulah meukoe ngon droeneuh. 5 thon meuhonda saboh tan, nak meukoe ngon mantan ka kaya. Aduh. Teuikheun mantan bang dari até hlok cuaki ceumeukam sakét bang. Dhup jantong tu, oh, glang meukong. Teubiet inan lôn kaya. Kubuktikan bak inong lôn kaya. Meurumpok teuh bos-bos mafia. Pakon dek daheu-daheu that? Na péng bang. Bèk pike panyang lé, ka jeuet tôp bab udeh. Bantu abang. Peulewat barang abang perbatasan Pekanbaru mantong. 80 kilo nyan boh ui bateue barang yub urusan kah yub. Ideh na sopreh, meunyoe asé kaba, kawoe ideh Avanza 2025 kubi kah saboh. Teusut lam batai. Wow, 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 wow. Avanza, Avanza. Trok u Langsa, lam penjara ka lam Avanza padahai. Nah, keu jeuet hati-hati. Maka bang, lam kitab Jawakit Jawahir, lumbôi 30 bateue. Le that geupeugah inan, salah saboh bahaya meukawen. Kamoe agam bak puwoe nafkah nyang halal. Dan nyang keudua, bak tapeutheun heuet peurumoh nyang meulanggeh ngon syariat. Maka jih nyang muda-muda payah beuet nyoe. Lop lumbôi 30 ukeue Jawakit Jawahir beuet inan, kiban meubina rumah tangga, kiban udeb rumah tangga. Le meuramah uroe nyoe. Bak peutimang maruhôi nyoe. Hana peutimang, pèk, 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 pèk. Nyang keu jeuet lôn mohon bak ureueng agam, teukeudi ureueng inong pèk, pèk bèk neupeureumeun. Karena geupeugah lam kitab, perempuan itu sesekali pendek akal. Maka bèk meusabe puk ngon awak paneuk akai. Nyoe bang, meunyoe peurumoh droeneuh ka ibaca rukon khutubah bak ulèe peuratah, hana meujan lé, ha. Meunyoe hana ileumèe dihadapi, ha, asèe laju. Ha, meunyoe meunan dua bak lom, cok iktibar. Nyang keudua, pinah lam gampông judi. Nyang geukheun judi, kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir. Tiep-tiep sesuatu nyang na tarohan itu judi. Hana meucéh maén péng-péng. Itanyoe judi tapike maén péng-péng kon. Na teuingat jameun maén ludo cupo? Na ludo jameun. Na, na. Nyang talo cok karèt ikat linyueng. Nyan awak duek-duek nyan na rôh lam kawan. Ai teumasok kèe rôh sit na. Gohlom tajak beuet jameun. Nyang talo tinggong-tinggong. Maén poli nyang talo push up. Maén seukak nyang talo bloe-bloe ie. Nyan ateueh nama ka na tarohan itu judi. Judi nyan hana kaya cupo. Judi hana ka, teukeudi ipeugah judi nyan menjanjikan kemenangan, payah jawab, itu bohong. Bohong, tidak. Judi menjanjikan kemenangan, bohong. Kalaupun kau menang, itu awal kehancuran. Rhoma Irama. Ana, teutap talo tanyoe. Cukôp hayeue Cina nyan. Oh, ngeuri that. Tapi alhamdulillah kita bangga kepada orang Aceh. Mampu dia memperjuangkan domino chip itamong lam KONI. Hayeue, sibak agam Aceh. Ya, meunyoe uroe nyoe, meunyoe batèe ka itamong lam olahraga, insya Allah mungkin 10 thôn ukeue zina jeuet olahraga cit. Insya Allah. Lé. Olahraga, olahraga. Insya Allah. Peue peugöt bangai neugara nyoe. Ya. Hayeue peujuangan awak nyoe, meuhayeue, hayeue that. Nyang payah taboh cap, nah, cap. Kampung, nyang keujeuet ureueng syik lôn nyang berbahagia, bèk rôh lam judi. Nyang keulhèe, bèk rôh lam, terjadi zina gara-gara pergaulan bebas. Bunoe mulod mak, ya. Nyoe mulod bunoe. Na ijak-jak dalam lintèe rumoh bunoe. Teuijak agam neumuka pintoe-pintoe, neuteuk adèe-adèe ka nah neujok. Pula ijak ngon Honda Raya su. Trok laju rot langsam. Trok keu rumoh, tet, tet. Assalamualaikum. Beudôh Kak Salma buka pintoe. Waalaikumsalam. Ya Allah, nyak Fauzan lagoe. Lé ulèe geutie mak, beudôh-beudôh ulèe geutie mak. Peue na aneuk na Intan, Iin, Bang Fauzan ikeue. Mamak bilang bentar, Iin geusiap-siap ni, Mak. Beudôh teubiet Intan, ék Honda, ho jak aneuk, "Mak, bentar ya, Intan ke Sigli bentar." "Ngapain, Nak?" "Mau bikin laptop. Laptop kakak dah rusak." Ai, nyan Honda Warrior nyan sila keue likot mukleh-mukleh. Sila keue miyueb lam likot manyang, meunyoe iduek meuceudet rhot i. Payah iduek péng. Watèe iduek péng, ubena jén-jén icong glé nyan keunong meusapat mandum. Teuma meunyoe iduek péng ka jeulaih manyang ureueng inong likot. Ureueng agam miyueb nyang meunan Honda rubah ukeue. Teuma meunyoe irém peue keunong bak ulèe sigam nyan. Nyang timang ngon ulèe keunong keunong. Ulèe meunan. Man sesuatu nyang berharga bak dada ureueng inong, keunong bak ulèe ureueng agam. Kon lagèe keunong setrom listrik bak ulèe teuh. Drrrr, nah. Beudôh sigam nyan iho u laôt iba jak duek-duek binéh pasi. Ingat, Iblih na aneuk sikureueng neuk. Salah saboh aneuk Iblih bernama Akwarun, Akwar. Buet jih, watèe meusapat inong agam nyang kon mahram, ipruh bak keumaluan ureueng agam, igusuk bak kudôk ureueng inong. Ureueng agam, lampu Telekom mirah aju, wi, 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 utang. I ureueng inong lagèe lintah keunong racôn aju. Pulo agam mulia bacut mat-mat jaroe. Cuma kamu sayangku di dunia ini, iya bang. Ujong-ujong rubah sinong nyan ngon pantôn. Adek, iya bang, tahu nggak apa beda adik sama ombak? Nggak tahu bang, coba adek tengok itu ombak di lautan. Bicahnya ombak di pesisir pantai, bicahnya adek di hati abang. Hai! Ideungoe lé sinong nyan bulèe geutiek, hup, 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 bulèe geutiek. Pajan teukeujot sigoe, bola ka beureutoh, tiang gon ka patah. Barô abang jahat. Keupeue lom? Ka jeuet meunyoe agam geuakai, bèk ka klik inong beuleu ukeue dan meunikah. Meunyoe agam brôk akai, hana peue-peue pih klik. Peue ngat klik, abang kok jahat? Siapa jahat? Adek apa abang? Abang, abang ngat jahat. Abang cuma minta, adek napa kasih? Oh, sinong nyan rumoh meukeureuok muka trok tuah lada keu lé mak, pakon intan, na takon pih. Pak kawoe, pak peugah laptop. Man soe peugah laptop kah iphô dan. Pakon iphô dan peugah ubeng bungong sajan ni. Anco laptop masab sikureueng buleuen keumong laptop. Nyang malèe aneuk inong peue aneuk agam. Nyang malèe gampông ureueng inong peue gampông ureueng agam. Nyang malèe ma ureueng inong peue ma ureueng agam. Peusan lôn keu gata cut kak lôn beuh, hana peue coba-coba tiek bangke keu asèe. Hai Teungku, meuseue aneuk lôn kan sikakak na ibeuet, 7 thon. Itunangan ngon Teungku. Teungku na geubeuet 15 thon, man geucok Teungku siat geupakat jak u Beureunon. Bak tekstil lheueh nan jak bloe ija bajèe, keu meunikah nak sama-sama mandua blah pihak keuluwarga. Man Teungku jak cok ka hana peue-peue nyoe. Neupike Teungku hana alat sajan nyoe. Ija krong la beuet. Meuhan han rubah Walid nak Dewi boleh. Amira, pejam mata, bayangkan Walid, anco! Bèk jak peugah, cukôp bahaya. Bèk asai ngon Teungku hana peue-peue, mat bagah ngon Teungku lom ija krong. Nyoe ka lôn jak kheun keu Teungku, bang kon, kon. Iblih hana ituri Teungku ngon Teungku jih. Nyang keujeuet, nyoe keunan reuloh ngon ata ubé paleuet rusak ubé donya beuneuteupeu. Nan deungoe? Nan deungoe? Ilôn hana mustahil kubaca lé Quran, seorang pimpinan dayah oh dengan muridnya. Hana pikiran kupi ilôn, ka lheueh kubeuet sabab. Syekh Bal'am bin Bahura, Syekh Basisah, meuribèe aneuk murid ipo lawan. Ujong-ujong inan dirubah lagi. Kon beumakna tena gurèe rhot keunan takheun meuraga peue kon. Iblih hana ituri Teungku ngon Teungku jih. Maka ban ceurak bèk toe-toe keunan laju. Oi. Geujeuet ilôn, ilôn geuamanah lé gurèe-gurèe lôn i Bireuen. Kusyukur ka neupeugah dayah nyoe. Bèk teurimong mondok aneuk putri boh siap. Tanyoe ureueng muda mantong. Sabab aneuk dara beuet jinoe beda ngon jameun. Aneuk dara jameun jipeugah abang gurèe bakai nyoe, "Goh, lôn awak beuh. Lôn pre lhèe uroe jak u blang mak." Meunan laju. Aneuk miet lôn nyoe ka lagèe nyan. "Assalamualaikum, Walid." "Peue na?" "Walid, lôn izin." "Ho nak jak?" "Ho gampông." "Man bèk woe deh." "Walid." Nyan teuka iboh na Walid. Nyan meukhot-khot na. Nan deungoe, oi, nan deungoe. Kon lôn jak kheun keu Teungku, Iblih hana ituri Teungku ngon kon Teungku. Keucuali hana lé nyan geujok keu asèe, nyan jeuet. Ya, nam phom, nam phom mi, ho kakak lôn han seulamat gata bak sinan, neuk, adoe, adoe, sayang keu droeneuh. Bèk uroe nyoe yoh mantong asli ka jok-jok pre masa boh nyan. Nyang sayang singoh keu awak nyoe nyang biet-biet. Deh biet-biet ijak, meueng blah manyam. Deh pura-pura sikrek somai sagai. Nyoe awak nyoe mita péng pula-pula pingkui. 6 juta 600 simanyam 15 manyam. 15 manyam lam mantuha rhot. Mak mita péng, neu ucok aneuk muda neukalon hi lagi ban hi kai. Mata ka lhok, rusok ka lam, pruet ka ijo, leubo-leubo ka hitam, hitam péng. Ya, tapi amanah lôn aneuk muda tetap kerja keras. Bonus keu aneuk muda. Selagi kau sehat, kerja yang giat, masa muda jangan kau sia-sia. Selagi kau kaya, jangan foya-foya. Gunakan harta di jalan bertakwa. Nyang peusan lôn. Óh watée sehat keureuja beujeumot, bék boh-boh masa nyoe hana teubiet poh 9 malam, woe suboh. Duek keudè kupi gob meujiem-jiem. Seubeuna jih po keudè kupi nyan hana galak isit nyoe inan. Mah dia peugah sagai. Bak-bak awak lôn na peugah tadi. Nyan teungku duek poh 9 peusat, ié teh hangat saboh. Ibeudôh poh 5 seupôt taneuk YouTube hana mangat. Na meudeh jatah jih duek, ka iduek gob mong droe treuk. Duek inan woe poh 5, éh meugroe-groe. Tuléh status beudôh éh poh 4 suboh, poh 4 seupôt akan indah pada waktunya. Éh indah, kuméh ka kuneng. Pajan indah beu-o julo. Ha, bukai lé, woe bak sot lom. Yang selanjutnya, nikmat paling hebat lahir Muhammad, membawa Islam sebagai lôn tanyong na cinta neuh keu Islam. Nabi ka wafeuet, Islam neukeubah bak sahabat. Sahabat ka wafeuet, Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhir. Hingga ureuëng Islam bak ulama uzzamaniyin. Lôn nak tanyong bak droeneuh, Islam nyang na bak tanyoe malam nyoe, peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi keubah lewat para sahabat? Kalau memang betul, tugas kita malam ini sama-sama menjaga udkhulu fis silmi kaffah. Tamong lé gata lam Islam beuseumpurna. Bék KTP Islam, sikap gata, tingkah gata, pakaian gata tak mencerminkan kita orang ci seuôt, uroe nyoe Islam makin maju atau makin mundur? Mundur beutôi that. Sayati ala ummati zamanon la yabqal Islam illa ismon wala minal Qur'an illa rismon. Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Qur'an tinggal bentuk. Kiban surah Islam tinggal nama, ci seuôt. Nyoe malam nyoe nyang trok keunoe ka nyoe mandum KTP Islam. Tapi na mandum muphom Islam. Na mandum tem peubuet peurintah Islam. Hana. Nyang keudua, Al-Qur'an tinggal bentuk. Ka nyoe beutôi rata rumoh na Qur'an. Na mandum rumoh jeuet baca Qur'an. Tatéh sidroe-droe malam nyoe, nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe, soe le woe ngon tinggai. Lam puasa na ureuëng tadarus i meulasah, nyang na lagak ibeuet pajan kon lheueh taraweh siat. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Lagak lagèe. Ci deungoe poh 4 kiban ibeuet. Poh 4 suboh. Afala ta'qilun. Sawo, sawo, sawo. Teupugoe suboh ureuëng, teupugoe bui teungeut. Lheueh pugoe gob jih, ibeudôh poh 10 iwoe pajoh bu. Ka teujadi peue gohlom? Islam tinggal nama. Tapeugah sabe ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk beuka nyoe meulasah ka cukôp lagak hi wat tingkat ri. Ka, nyang azan aneuk muda ureuëng tuha. Hana suwili. Teuma ureuëng tuha azan, ôt na seumangat keu ôt droe geuh. Tapike sigoe-goe peue almarhum meulasah. Thok-thok miet batuk lom. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Tai bang suboh kon jaga teungeut dilom. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda jadi muadzin, seumangat teupuhan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak pangwa. Jadi ka poh 12 jam 4 ka teubiet jih. Jadi imam anak muda hana terasa 20 rakaat tarawih. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su amin? Imum raya su. Imum muda, mam ya imum umu ka 80 bateuh. Imum keulubah Soeharto. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin meurut nyan laju. Waladdallin. Ilikot. Amin. As-salatut tarawih rahimakumullah. Aneuk muda. Aneuk muda masa Belanda. As-salatut tarawih rahimakumullah. Gadôh seumangat. Nyang keujeuet ho nyang muda-muda, bangkit aduen, selamatkan agama, rapatkan barisan. Untuk jeuet keu bileue tarawih, hana payah jak beuet 10 thon. Untuk jeuet keu muadzin, hana payah jak beuet 20 thon. Teuma pakon aneuk muda han item azan, jawaban malée. Pakon malée? Hana ileumèe. Meunyoe keu su cukôp lagak-lagak. Iduek ubak sagoe cucong glé nyan cok uroe meulagu keudroe. Creng. Kok gitar. Batén meupaké deungon sang lahé, pakon udeb ka meuubah. Husni Almuna. Tadeungoe blah deh lôn laén lom. Andai dipisah laut dan pantai, ha mungken. Hana soe tapisah, ha mungken, jeuet nyan. Nyan ban bah, tapi teutajok miet tajok azan bang na azan lu. Nyang keujeuet bahasa ureuëng awai, dengan ilmu hidup jadi mulia, dengan seni hidup jadi indah. Nyang keujeuet ban na seni lagak keudroe. Neukalon ku Johnny Akbar meunoe. Meuseulaweuet mangat deungoe seni. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul. Seni. Aci ék ureuëng tan seni. Wa ya Nabi, salam alaika. Tuha irama ngon jih. Hai, Rhoma Irama nan turi. Pajan meurumpok. Rhoma Irama hidup punya seni, umu rot 80 beliau nyan, tapi peue nyang kalon jeuet keu, kalau ureuëng plueng-plueng beungoh guwoe cok peuleupeng tuléh, rrrr, he, lari pagi. Tua muda semua lari pagi untuk bina jasmani satu dua, jeuet keu lagu. Teukeudi Rhoma Irama ék watée na kompi, toto kompi nyan na bak sawét deh watée. Nyai kalau ureuëng koh-koh sawét jeuet keu lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang itu sawit orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang itu sawit orang. Banyak orang mengatakan dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal. Jangan ditebang. Jeuet keu lagu. Nyan aneuk muda, bèk salah muphom, man. Bèk teuk leupah lôn woe bak gotong royong malam nyoe, ka ibang teuboh beudôh jak adan tu. Teuingat geupeugah Teungku Syukur Buklam, dangdut Rhoma Irama, oh, ka beureh. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Nyan pasoe lam umpang u laôt beuleueh siat. Bukai lé woe bak sot. Tacok keusimpulan, na sayang keu agama? Na sayang keu agama? Hana cara laén peuudeb agama meunyoe kon deungon, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mauwatul Islam. Hanya ngon beuet Islam teugeulangkong, ngon keubodohan Islam akan tenggelam. Maka peugét beuet, alhamdulillah. Meunyoe ureuëng tuha di rata gampông ka abéh na beuet, leubeh-leubeh Sirul Mubtadin. Lôn mi, lôn seumeubeuet majlis taklim di Pidie Jaya, kawasan Meureudu Ulim Trienggadeng, leubeh kureueng nam titek majlis lôn 14 boh teumpat. Na jamaah lôn leubeh kureueng 1300. Tapi, nyang ureuëng agam cuma 20%. Watée lôn seumeubeuet ingat trok gampông nyan, peue ka abéh almarhum lakoe gampông nyoe. Lucu teuh tajak bagi bumoe lôt udeb geulam. Tok teuék beuet almarhum sagai. Nah, keujeuet malam nyoe lôn peugah ho ka abang lôn, han jeuet keu alasan, han kurumpok jak beuet hék that kujak u glé, han kurumpok jak beuet hék that kujak u blang. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tanyoe na lhée droe ngon. Nyang peurtama, imeungon ot abéh nafah. Nyang keudua, imeungon ot binéh kubu. Nyang keulhée, imeungon sampoe tamong syeuruga. Nyang imeungon ot abéh nafah, sanak, famili, keuluwarga, jabatan, pangkat, seutia that ot abéh nafah. Innalillah, sawét milék orang laén. Innalillah, toko ilôn putôh milék gob. Innalillah, tambang eumas milék gob. Innalillah, peurumoh ata gob. Tapi uroe nyoe pakon tameubiet-biet ngon glé nyan, sehingga tinggai seumayang, tinggai jak beuet. Pakon tameubiet-biet ngon tameukat nyan, sijeuem hana tem tôb keudè ék beuet. Innalillah, hai tem meungon. Nyang keudua, imeungon geutanyoe ot binéh kubu. Tho, aneuk, peurumoh, syedara, keurabat seutia binéh kubu. Nyang keulhée, ipeungon tamong syeuruga, seudeukah jariah, ileumé manfaat, doa anak nyang soh, teumasuk beuet. Maka lôn peugah meunoe meutajak beuet. Jak beuet. Rayeuk that pahala jak beuet abang, rayeuk. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Kira-kira ék seumayang sunat 1000 rakaat? Bèk la'an 1000, taraweh 20 rakaat, payah lum-lum soe imum. Tapi neuék beuet, hana neuba kitab, hana neuteumanyong, hana neutuléh keusimpulan, ha, walau teungeut. Gurèe Abi seumeubeuet, jamaah seumeuplah. Ya Abi, bismillahirrahmanirrahim, bak beuet taharah, ya Abi hana kalau-kalau keu, geubaca ju kitab, ilikot. Sallallahu ala Muhammad. Preuk jaga ureueng inong péh ngon, "Ya Allah, ka woe." Ha, ka woe. Ban lôn kheun ka woe, bibi jak woe. Hana meusalah, jeuem ka poh syèk, kai meukawen dua boh jarôm. Meunyoe kai meukawen jarôm, siat lé ka lahé aneuk saboh lé, poh sa saboh, poh dua ka dua boh. Ilôn kumat haba droe poh sa, poh sa tawoe. Ha, poh 12 ka neubeudôh. Tapi hana peue-peue mak, memang ka trok SMS, "Yang, pulanglah." Nyan ka jiôh ju. Soe tu'oh kadang bak nunggu nyan meutamah umat thon ukeue saboh teuk. Bukan. Nyoe lakèe meu'ah gurèe-gurèe mandum, mungken ubena pendakwah di gampông Tua Lada paleng hancô keu malam nyoe. Leulah lôn mak, kobra leulah lôn. Hék that. Ka. Wala maksud. Meunyoe meunan, jak beuet rayeuk that pahala jak beuet. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe kunjông 1000 droe jeunazah. Nyang keulhèe lagèe kunjông 1000 droe ureueng sakét. Ha, ék tajak, ék neujak mak 1000 droe ureueng sakét. Teukeudi ék neujak, ék neuba seudeukah. Paleng dit sidroe-droe 1000 droe 20 ju, teuma ék majeulis taklim na payah ba péng 20 juta. Meunyoe na gua célék, abéh le meubayar. Wan di langganan 2000, 1000. Ladôm na si ureueng beuet, ka meuthon-thon geujak beuet, meusigoe tan geutiek péng, 1000 tan. Nah, jak beuet meusunggoh-sunggoh. Ngon tabeuet geutueng iba, ngon tabeuet na beukai uroe akhé, ngon tabeuet udeb agama. Beuna beuet. Nyoe harapan lôn, leubeh-leubeh lam gampông Tua Lada. Meunyoe ureueng tuha geutem beuet, aneuk muda nyang duek-duek nyoe, si awak beuet-beuet beureukat. Nyoe nyang sayang droe nyoe. SMP, SMA ka han tem jak beuet lé. SMA jak kula han jeuet baca Quran. Lôn yah hireuen lôn mak kon keu jih han jeuet baca. Droeneuh ureueng chik. Pakon hana meurasa beuban? Ya Allah, pakri aneuk lôn han jeuet baca Quran? Ya Allah, pakri aneuk lôn hana seumayang? Dit mak, dit mak na pikeran ureueng chik keu aneuk dit. Pikeran teuntang agama dit. Meunyoe keu masalah bu sabe-sabe teuingat keu. Gam ka pajoh bu, gam ka pajoh bu, gam ka pajoh bu. Aneuk lôn na seumayang, aneuk lôn na beutôi beuet. Uroe nyoe hana meuneupeureumeun pih, rata keudè wifi aneuk miet teuduek-duek. Nyoe ho ka tokoh-tokoh Tua Lada. Bèk jeuet droeneuh peunonton keuhancuran generasi Tua Lada. Teutaeu malam hana jak beuet, rata keudè wifi duek. Pak geuchik nonton nyan, Teungku Imum nonton nyan, peugah-peugah lom, aneuk miet tanyoe ka duek-duek keudè kupi. Hana sebuah pemikiran untuk menyelamatkan mereka daripada rusak moral mereka. Lakée meu'ah. Aci sigoe neuduek malam nyoe, wahai tokoh-tokoh, lé tu laén. Aparatur, perangkat, itamong deungon kaur-kaur mandum inan. Pak-pak geuchik tamong inan, Teungku Imum. Aci neudeungoe haba lôn sikrék neukheun bak até sanubari droe malam nyoe. Ya Allah, rab 5 thon sapo kamoe duek jabatan i Tuha Lada. Seulama lôn duek jabatan rab 5 thon, dubna na program lôn keu agama Droe, ya Allah. Padum na pikeran kamoe tokoh-tokoh untuk peuseulamat aneuk muda gampông, untuk peuseulamat generasi gampông beulam neubeuet. Dubna na program nyan, ya Allah. Sang lôn tuan rasa, jareueng-jareueng na kantô keuchik nyang rapat teuntang perbaikan akhlak. Nyang na rapat perbaikan jurông mana, perbaikan lueng mana, BUMG ke mana kita bawa. Nyoe meunyoe memang na pikeran bak babah neumeuseue, hai Teungku, peue tanyoe urusan aneuk gob, beutôi aneuk gob, ma i gob, aneuk i gob beutôi, watée reuloh agama bak aneuk gob, soe po agama reuloh? Agama gob, agama tanyoe? Nyan maksud lôn. Maka malam nyoe ci teumiké that, droeneuh pih cupo. Ci seuôt beujujur. Seulama udeb neudubnoe ka hi-hi tuha, ka hi meuninggai neudubnoe. Tén éh-éh ngon lakoe, na peunah neukheun-kheun bak lakoe, "Ayah, si abang ka rayeuk, si kakak ka rayeuk, tanyoe ka tuha-tuha dua teuh. Teukeudi meuninggai tanyoe dua, Ayah, aneuk tanyoe ék jeuet jeumbatan keu syeuruga atawa jeumbatan keu neuraka?" Na peunah neutanyong-tanyong haba nyan, beujujur bék sulet? Hana goe. Seuakan-akan aneuk nyoe lheueh tameuaneuk na rayeuk ju keudroe na ka keuh meunan ju keudeh. Kon. Nyan aneuk nyang geujok lé Allah bak droe saboh, dua, lhée, peuet boh sapo, gét neujaga seubab droeneuh tamong syeuruga. Hana gét neujaga ngon jih keuh droeneuh tamong neuraka. Nyang meupatéh. Maka beumeurasa beuban aneuk nyang ka na uroe nyoe. Peue lom nyan aneuk-aneuk inong dum. Aneuk inong cupo meunyoe gohlom meukawen han glah langkah ngon droe. Ho ya ijak, pat ya iduek, dosa keu droe iplueng. Tapi meunyoe ka lheueh meukawen nyan ka glah ngon droe. Paki keuh aneuk droe ka ijak masa boh nyan, jak kuliah keunoe, kuliah keudeh, trok keudeh, iwek-wek keunoe, iwek, dubna desya. Beutingat keunan mak, tanyoe mak, tanyoe manusia nyoe na syeuruga na neuraka. Maté leumo hana syeuruga neuraka jih. Maté kaméng hana syeuruga neuraka, maté bui hana syeuruga neuraka, maté ureuëng lagée bui na. Bak beda bui, bui lagée bui ngon ureuëng lagée bui beda. Mantong gét bui lagée bui. Bui lagée bui tapageue han igrôp, tapi meunyoe ureuëng lagée bui igrôp. Peue seungab le? Ya, mak, na deungoe mi, nyoe ho ureuëng syiek lôn, adoe-adoe lôn, syedara lôn lam meulasah. Tolong selamatkan anak-anak bangsa. Tolong selamatkan anak kampungmu. Jangan biarkan mereka terdidik bodoh tanpa ilmu agama. Meunyoe taharab bak mai, mai pila rak dua bareukung ayah. Kiban pih cuba peugah kanun lam gampông. SMP, SMA wajéb beuet. Hana neubi jak bak dayah nyoe pat meunasah peugah beuet, plot dana. Eu gurée seumeubeuet, bék biarkan generasi hanco. Uroe nyoe meulasah nyoe mantong na ureuëng tuha-tuha nyoe. Maté ureuëng nyoe soe peureumeun. Ilôn mak, lam gampông majlis taklim maté ureuëng seumeubeuet hana susah lôn. Jeuet tamita ureuëng beuet, ureuëng seumeubeuet laén. Maté ureuëng beuet soe beuet ukeue. Meuseue, nyoe inoe na ureuëng agam jak beuet 50 droe. Tiep-tiep malam Jumat sabe geujak beuet 50. Ha, meusigoe maté 50 droe. Jumat ukeue soe jak beuet? Na lom. Nyan maksud lôn, bri tem gantoe lé aneuk tanyoe, nyan maksud lôn. Tapi uroe nyoe hana soe pakoe tanyan. Neukalon balée beuet lam gampông lahé yôn wala mauton, han udeb han maté. Aneuk miet bak wifi nyoe, bak keudè kupi jih mandum ngon game, mandum ngon HP. Tajok HP saboh sapo lom keu aneuk. Uroe nyoe nyoe tahieng-hieng aneuk teumeu'en HP. Pajan meunyeusal mak watée lheueh maté droeneuh neuwoe malam Jumat u rumoh, ya inan neuklik. Neudong pintoe rumoh aneuk. Mak i luwa neuh. Ka kalon neuk lam kubu mak neuh. Kubu mak ka jeuet keu laôt darah neuh. Mak i donya na seumbahyang neuh. Mak i donya na puasa neuh. Tinggai seumbahyang mak, tinggai puasa mak, mak harkat uroe malam deumi gata neuh. Pakon tuwoe keu mak neuk, pakon tuwoe keu mak neuk, mak woe u rumoh malam nyoe neuk, mak lakée doá bak gata neuk. Mak ka buhuk lam laôt dosa. Alhamdulillah. Aneuk na tinggai Kuta Krueng walau meusiat. Na tinggai blang blah déh siat. Na tinggai ila teuk siat tawoe malam Jumat. Yasin wal Qur'anil Hakim. Lheueh baca Yasin ileueng jaroe, "Ya Allah, neutulông mak lôn, neupeujeuet kubu mak lôn peungeuh beureukat Yasin," seunang neupeuhan. Tapi aneuk nyang neukeubah uroe nyoe bèk la'an ibaca Yasin, iseumayang tan, weueh neupeuhan. Neudong pintoe aneuk, pakon tuwoe keu mak neuk. Sikureueng buleuen neuk gata mak kandông neuk. Mak peulahé gata tarohan nyawöng neuk, han lahé normal, mak plah pruet mak demi seulamat gata neuk. Pakon beugitu raya gata tuwoe keu mak neuk. Hana mak duek i rumoh neuk, rata lampôh gob, blang gob mak tumpah keureuja, mak mita péng uroe malam demi gata neuk. Mak peukula gata, nak na masa depan gata, tapi pakon tuwoe keu mak neuk uroe nyoe pakon neuk. Ka jeuet mak neuh peugah meunan gapeue jeuet. Sayang neuh that keu mak, meuninggai mak neuh uroe phon neuh kli. Nyan soe nyang trok jamé kli. Mak lôn hana sakét keu meuninggai bunoe beungoh. Soe nyang trok uroe phon, uroe keudua ka kureueng bacut. Uroe keulhèe tiga droe peugah haba ngon jamé. Lheueh neujôh seumiyueb mak, mak pula batèe nyang langsa, woe langsa, nyang teukeungon, woe teukeungon. Mak pat éh, pat lam lampôh jeurak soh jeuet takeubah. Na teungat teukeulom, dan aku. Nyang keujeuet peusan lôn bèk jeuet keu aneuk seupah seupeueng keu ureueng malau. Hék di ureueng chik jameun geumadeueng jinoe tan lé tabakoe. Nyoe keu nyoe cit po ngam keu aneuk droe dubna ka neumaneuk ureueng ék jeuet keu aneuk nyan. Ék ngon aneuk nyan syeuruga peue ngon aneuk nyan neuraka. Nyoe keu nyoe lôn mohon malam nyoe. Bak peurangkat-peurangkat balée beuet na lam gampông neupeugöt kanun syara meutuwah neupeugöt. Bèk lé duek-duek aneuk miet nyoe meu'en HP. Bèk lé duek-duek aneuk miet nyoe lalée ngon game. Sayang tuha lada 10 thon ukeue. Sayang 15 thon ukeue. Takot pimpin lé ureueng puwoe. Peureuté peuet sabé uroe nyoe, peureuté weng chip uroe nyoe, peureuté maén game. Nyan keuh nyan tukang mat nanggroe ukeue. SS. Jak-jak lé, pup lé sidroe. Nyan ku. Maka haba ubé haba, buet ubé buet, peusan lôn satu, bil ilmi hayatul is, ngon beuet agama akan kokoh tuha lada. Meunyoe hana beuet, Islam akan tengge. Mudah-mudahan nyang lôn sampaikan dari bunoe ka poh 10 bunoe ka lôn ék kureueng 10, nyoe ka poh 12 lewat 15 sama deungon ka 2 jeuem 25 menit, rab 2 jeuem siteungoh. Keusimpulan, mulod beuieh, keudua bèk na ataha, keulhèe bèk na perbuatan haram. Jadikan Muhammad suri tauladan. Kita hebat hari ini berkat Nabi Muhammad. Basahkan bibirmu dengan berselawat kepada Nabi Muhammad. Jangankan kita, Allah sendiri berselawat kepada Nabi Muhammad. Kemudian lahir Muhammad mempersatu umat. Mari kita bersatu, bèk pecah belah. Lahir Muhammad pinah mabök judi zina. Mari kita basmi selangkah demi selangkah. Lahir Nabi Muhammad membawa agama yang paling murni, Islam. Maka tugas kita sama-sama menjaga, harapan lôn, harapan lôn. Jangan pisahkan agama dari kehidupan. Maknanya, ke mana engkau langkah, apa yang engkau lihat, apa yang hendak lôn lagèe nyoe sikap, boleh hendak lôn lagèe nyoe perilaku. Kalau Islam mengatakan tidak, maka tinggalkan. Nan deungoe mi. Saboh teuk nyang terakhir, ata nyang keujadian lam gampông uroe nyoe bermacam-macam. Meunyoe buet nyan sesuai muafakat lé syariat, silahkan. Tapi meunyoe buet nyan hana muafakat ngon syariat, coba tinggalkan. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الأحوال. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك وعلى طلب علمك وعلى معرفتك يا رب العالمين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لم نفهم إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Umi ureuëng syik lôn, ya, hasil celeng nyang neuhuwa bunoe 928 ribée. Kemudian, bahasa lôn gasa dalam dakwah lôn lakée meuáh, ka na peumeuáh.